Sahalai da, molo ilean ni namboru pe. Isan ma annon, isan. Elek ma elek. Ai elek paribanmi ho. Buat ma, buat ma sian paribanmi. Liathon hamu ma tolu hali, tolu hali liathon. Lumba hamu, ba. Ea, langsung tu jabu, langsung tu jabu. Masuk hamu sude. Masuk. Hami do di paboaonmuna di tonga ni bagasnami. Gabe, gabe, Bang. Saonari pe nunga marpogu ni alaman dainang on marhitean i. Gabe. Kirim do hami laho mangalap pasupasu di hami angka na maranggi. Lumobi ma di hulahulanami. Sude ma tahe na mangkaholongi hami. Mauliate ma. Anggo hami mangkilala, alualum do i tu Amanta Debata marhite gonsigonsi i. Amang, na olo ajaran do hami hombar tu angka pangidoan i. Ianggo na bodari nunga singkop hulala hami di angka pambuhai ni ulaonnami, sian halak ni tangan do na somba. Alai partingkian on amang, molo pe holan na porantiar hupasahat hami, asa hombar tu angka pandohan ni natuatua. Habang siguru hot pepea. Asa horas hami sude na margoar suhut. Horas hamu nang sinarea. Ima tutu. Alani molo tung pe holan na porantiar hupasahat hami, las ma rohanami amang. Mauliate amang. Jadi gabe ma jala horas di hamuna suhutnami. On pe rajanami, ala naung diboan hita natuatua on sian tonga ni bagas tu marpogu ni alaman, boi baen hita sangap sian jabu jagar di alaman, ima natuatuanta on di parsaurmatuana di ari parpudi on. Asa dapot ma di hamuna songon dok natuatua, marmutik inggiringgir bulung na itik, ratarata. Sangkap dohot tujuanta sai pasauthon ma Amanta Debata. Ima tutu. Sahat solu sahat ma hu bontean. Nunga tung sahat diboan hita marantaran na bidang marlubuan na godang natuatuanta on. Sai sahat ma hamuna saluhut pomparan ni anak dohot boru tu panggabean. Jadi di siala ni i amang, asa jongjong ma hita satongkin di ingananta be, tabaen tangiangta asa tabaen gondang pujipujian tongon na pasangaphon natuatuanta naung marpogu ni alaman on. I ma raja nami, gok ma na uli, gok ma na denggan, sahat ma ho amanta martongkol, atur do hamu amang panortoron. Pata, nga taduhon be marhite tangiangta. Nangkin ma ibana amanta pande muse marhite gosgosina i, lam mangaduhon asa horas hita. Jadi saonari margondang mula-mula ma hita ate. Amang pande na malo. Gabe, gabe. Sianjur Mula Tumpak, Sianjur Mula Tompak. Naeng ma i hami gondang mula-mula, laos mangihut ma tu gondang somba. Mauliate ma amang pande, nga margondang mula-mula damang. Hata ni ompunta do mandok, manat unang tartuktuk, nanget unang tarrobung. Jolma margale do hami amang. Marhite gosgosimi, dua-dua jo amang di angka pangidoan nami on. Gabe. Mauliate ma amang, nga diolo-olo ho i. Atik dia marjolo hupudi di angka pandohan nami. Tangkapi hami do raja do sude angka na hupio hami di angka holong ni roha nasida. Alani amang pande, hombar tu angka hajongjongon nami. Baen damang ma tu angka sude na mangkaserlihon hami. Dua-dua jo amang, atik dia hurang lobi hami. Mauliate ma amang, sude na tinompa ni Debata di pos roha nami marhite gosgosimi, Debata do laho manangihon. Molo tung ro pe hahaanggi nami, ro hulahula nami, pasahaton ni Debata ma na hombar i tu hami. Alani i alo-aloan ma tu Amanta Debata amang. Mauliate ma amang. Gabe, gabe. Masingkop be angka alualu nami marhite gosgosimi. Hutangkap ma hulalahon hami di las ni roha nami, di hasasaor ni natoras nami. Anggiat marhite i ma taruli hami di hasarmotuaon ni deneng on. Anggiat marsogot haduan. Siganjang umur hami angka tinarikkon. Mauliate ma. Alani i patupa ma di hami amang gondang liat i asa mangaliat hami. Gabe, gabe raja nami. Tole, baen hita pamintaan. Tapataruhon tu so pangantaranna, horis. Di hamu angka hita na martinodo. So, di baen, so. Maju, maju, maju. Ayo. Jaga rinjo, rinjo. Ayo, rinjo, rinjo, rinjo. Mendadak kita, mendadak. Dua baris, dua baris. Ama ina. Tor taihuthon dua baris, tabaen dua baris, asa tor bagak. Dua baris. Sabaris ama, sabaris ina. Bahisa. Olo. Jadi, ala tangkas hita mangaliat, huajari nangkin pahompunta on, anakta on, i jolo ho, molo nga jolo i, pasohot ma. Asa cocok hita di bilang-bilang di angka na pinungka ni angka ompunta i. Jadi gok ma rohanta di pangaliatan i, talu di hita, tong ganjang ni umur ni angka natorasta on, gabe ganjang umurta tu angka na mangihut. Jadi tapilala ma nang udutanta, sama do hita marsaor, marsisihukan, marsipoholan hita. Tu hamu hita na marhahamaranggi, nangkin sisada hasuhuton do hita ampara doli, mulai sian ompung na tolu sampe tu hami dongan sapanganonmu ate. Alai marharajaon do di angka partingkianna, sada harajaon do hita nuaeng. Alai bona suhut ma nuaeng di ampara niba, pinompar ni Ompu Henry. Jadi saonari molo tung pe hita jumolo, nasida marsaoran, tahuthon ma annon ate. Ima. Jadi songon i ma jala roha, asa arahon ma annon hami sude hita na marhahamaranggi, sada hasuhuton ate, Bang. Oke. Alakon ma nang subolon, hita ma annon tumangihut muse, unang be tung tapaholas holan halak i. Tanda do sada hasuhuton nang i. Oke. Jadi songon i ma, amang pande. Gabe, gabe, Amang, gabe. Andorang so hubio hami angka na marhahamaranggi di hami, mangkilala do hami, sisada hasuhuton hami, jumolo jo hami marsaor, Amang. Gabe. Anggiat na angka na hurang di hami, marsisuhut hami, marsipoholan hami. Ima tutu. Anggiat annon pe huparsambuan nami, jala tu abara nami. Alani i baen ma jo bah gondang parsaoran i di hami angka na marhahamaranggi. Mauliate, mauliate raja nami. Baen hita, baen hita. Coba, Bang, coba. Gora, Bang, gora, Bang. Mauliate ma, amang pande. Gabe, gabe, Amang. Gok las ni rohanami, i na marsaor hami. Atik dia adong hami na marhurang lobi. Asa hombar tu pangidoannami di hasasaor ni matua ni inangnami on. Di hami angka na marsijunuhon. Gara-gara sitelluk ma telluk mardagul-dagul. Atik dia do hami na marhahamaranggi, na marbapa di partingkian on. Ompunta Debata ma na mangapul-apul. Alani di hita na marhahamaranggi ma tangkas daging. Tapohol anakkonta pe i ma panggoari. Marhite sian i ma nangkin ulaonta on. Naeng margoar do hita tu angka tingki na mangihut on. Molo pe ndang ro nian on angkanonta on, lam mamalosi pohon-pohonta i. Rap martamiang hita tu Amanta Debata. Dipoltuan hita marhite angka pambahenanta. Songon i ma i da roha paradodi, ala sisada suhuton do hita ate. Alai annon, anggo di angka hahaangginta, sisada somba hita, sisada polpol ate. Jadi songon i ma i angka dos ni rohanta, molo maminta, setiap adong maminta, lumobi tulangta annon, marsiadu hita, pasahathon tuson. Ai parhitean do i pangidoan i. Anggiat ditangihon Ompunta Debata ate. Lumobi di hasuhuton, i ma angka parjadi-jadi dohot ibotonami, sude ma hamu angka na ra mauas di angka pasu-pasu ate. Tabaen tuson. Manang na ise pe mangkatahon i, tulang mangkatahon i. Tama ma hita laho mangahon i. Songon i do i roha ta, kacora, dohot parumaen di anakkon dison. Jadi mauliate ma, nunga tangkas be di hami angka ibotom, lae, na marsaor i. Ndang sadia parsaorannami. Alai na mangkirim do hami angka laenami, ibotonami, amangborunami. Pangalapan gogo ma hamu amang. Pangalapan tua ma nang di hami. Tarbaen hami pe patuahon na tuatua on marhite hasasaorna. Pos rohanami. Pasahat hami tingki on tu hamu. Asa marsoara hamu angka amangboru. Hulala, laos i ma do polpol, laos i supa-supanami, laos i ma polpol, hulala te so. Jadi mauliate ma angka amangboru, gok do las ni rohanami. Alai, anggo sidua na di tanganmu, molo tung pe annon di sasisingkop na ulaon i pasahat hamu, gok do rohanami. Songon i pasahat hami tu angka amangboru. Alai annon, molo dung ro angka na mangkaholongi hita marhite hahaanggi, marhite hulahula. Unang be tong holan simbodo disi. Atorop be boru sohot hami. Ate. Ate. Ala, marsiaturan hami inang da, amang da, hamu do na pasahat hami. Ate. Boto hamu annon angka pardalananmu ate. Molo angka bapamuna batua, ate. Tabaen tu rata di hulahulanta, anggiat ma tangi Amanta Debata. Na malo nami. Nga ro hami nuaeng angka gelleng ni hasuhuton on, i angka boru, angka ibotona, sude hami ro i angka parboruon ni na hasuhuton on. Anggiat ma asi roha ni Amanta Debata, mangido hami tu Amanta Debata, lumobi ma di angka rasa ni hulahula on, nang hami dohot angka gellengna, torop maribur on, matangkang marsuara, pasupasuan ni Amanta Debata. Asa sitorop ni dangkana ma inna, sitorop ni rantingna, rugun ma antong dohot bulungna. Torop ma angka rasa on, angka saluhutna, di angka na marhahamaranggi. Gabe ma hami dohot angka boruna. Paduahon dohononku, tampulak ni Sibaganding ma inna di atas ni pangiringan. Horas ma saluhutna, lumobi angka na marhahamaranggi dohot i angka boruna, tetap ma hami masipairing-iringan. Basahat ma inna solu, basahat ma haporseaon, sahat tu Tigaras. Basahat ma angka na uli na denggan, lumobi ma di hami saluhutna, i angka na marhulahula dohot i angka boru, sahat parsaulian, jala sahat ma. Baen damang ma gondangmi, asa somba hami angka rasa on. Dung sidung on, mangarade ma hahaangginami, pinompar ni ompunta si Pitu Ama. Dung sidung on, mangarade ma hahaangginami, pinompar ni ompunta si Pitu Ama. Olo. Jadi, amang boru, adong dope sidohononmu, amang? Gabe ma, horas. Nantulang, nantulang, ala gondang suhut dope on, pos ma roham, tulang. Adong do annon angka gora-gora, nantulang, molo tung pe ndang tor hutomu-tomu hami, nantulang, marbahen ma angka nantulang. Jadi songon i ma. Nunga marpanggoari dainang on, Ompu Duddu. Anak naung sohot, anak si nomor dua. Ada kecepatan partingkian on di tano parserahan i di ibana. Molo pe itio ibotonta on songon gajuk ni dainang on, na manetiphon dope i. Anggo haojakna, on ma partangianganta, jumpa marsogot ianakkonta on di angka rongkapna, i do laho maniop gajut on. Aek na masi, manang na dia i tagan-taganna i. Tangiangta ma marsogot, jumpa ma na niduan ni anakkonta on. Molo tung songon i pe, so tung sala tanggap hita na gabe parumaen on. Na boru do sian siangkangan i. Songon i ma pe na hutohon di hita na marhahamaranggi ate. Mangan on di rimpu naung sohot anakkonta on, las i do parhiteanta, jumpa na niduanna, jala dapot ma na tinalami. Ila roha parsaoranta on nunga sanduk gok, na rap manjangkon ma na hita angka anggi, lumobi ma nang hulahula. Hot mandok hita di hajongjonganta. Hata ni Tuhanta do mandok, marhite angka na porsea i, tung rambo ni ulosmi pe Tuhan, taruli do ahu. Alani i ingkon rap jongjong hita dison, i na manjalo pasupasu marhite hulahulanta. Ndang ingkon na pe tu hutang gurunta i, asa pasupasu ate amang. Sisongon i ma ila roha, asa rap sisada jangkon hita. Angka tulang nami, manang hulahula nami bagasan tingki on. Ba hami ro angka gellengmu, songon na marsomba, marhite angka silas ni roha. Ba tung otik pe on, ndang apala sihataon. Alai godang pe, ndang apala sipujion. Ba tung i dope na boi tarbahen hami angka gellengmu, ba las ma rohamuna, marolopolop ma tondimuna dohot angka badanmuna, manjalo sombasomba nami. Ba songon i ma sahat ni hata tu hamu angka tulang nami ate, mauliate ma. Baen ma jolo amang na malo nami. Dia jo, baju hana saro, wah, baju saro, baju saro tok, baju tan. I do. Jadi baen ma amang gondang sombasomba i, asa tamba las roha ni hulahula on, ba dapotan pasupasu hami angka gellengna, baen ma amang. Tabainta, tabainta. Baen ma amangboru, baen ma. Jadi songon i. Silala rohanami, di parsaorannami hami na marhahamaranggi. Allak ni dope na tarbaen hami. Gabe, gabe, Amang. Alai na pos ni roha do hami, Amanta Debata do pasauthon angka sangkapna. Alani i pasahat ma tu Amanta Debata alualunami marhite gonsigonsimu i, pasahat ma tu hasahatan na ampeon gonsigonsimu i. Dipangido hami, motor na parkir na i dalan, naeng masuk catering. Motor na empat na i dalan an. Asa pasiding motor. Mauliate. Jadi hombar tusi ma di hamu, tingki on hupasahat hami ma tu angginami, pinompar ni ompunta Sipitu Ama i. Na jaga di jolo, di jolo ma hamu amang. Songon i ma goragoranami sian hasuhuton. Songon i di hita angka boru, pomparan ni ala ro ma angka hulahula, ompunta Ompu Tuan Situmorang Sipitu Ama. Asa rinding ma hita tu jolo on, ala nga sahat tu hita partingkian. Songon i ma jolo joujou di hita na marhahamaranggi. Tarlumobi ma dohot boru, bere, ibeberenami, namboru, asa rap undur ma hita sisada tortor. Songon i ma jo boha hita. Sada hata, sada hata hita. Jadi songon on ma dang doli, suang songon i di pargonsinami. Ndang pola be hita marmulamula, nga ala nga dipungka nangkiningan, dibuhai ulaonta. Nga rade be hami, dang doli, hahaanggimuna Sipitu Ama. Suang songon i dohot borunta, boru, bere, ibebere. Asa mangaliat ma nian, asa ipatudu hami parsahatnami di apala partingkian on. Hami do maminta dang doli. Mauliate ma amang, sisada hasuhuton do hita hombar tu angka pardalanan on. Ala naung sahat ho di pogu ni alaman on, marbula gabe ma di damang, baru uduti ma tu angka pangadatanmi. Oke. Jadi mauliate ma ate, nga sai paksa babo ni uekon ma do hata. Oke. Jadi Parjolo mauliate di Tuhan ate, tarlumobi di angka paranami dison, raja i siangkangan ate. Kebetulan secara khusus nangkaningan sisada jala do hita di sude ate. Hudokkon ma jolo ala marsitandaan do hita tangkas. Sian hami nangkaningan, nang pe anggi dolimuna sian si nomor tolu, si nomor dua nga singkop do dison ate. Dohot angka naung dison. Jadi na hudokkon hami disi, ba longkang rambutan roha ma marsiantusan. Torop do hita pomparan ni ompungta si Pitu Ama. Tung pe rupani di partingkian ala na godang angka ulaon, ba ima ura partingkian. Jadi angka na uli na denggan tauhon ma. Jadi di siala ni dison, hombar tu tertib acaranta di panggoraon. Nangkin hudokkon sisada jala do hita. Tarlumobi nangkin secara khusus tu hami ate, anggi dolimuna sada panganan ate, Tonggo Raja. Alai dison dipatuduhon hami ma muse sian pomparan ni ompungta si Pitu Ama. Jadi na hudokkon hami disi, tung songon dia pe annon angka haroroan nami, nunga marmulamula gabe nangkaningan, sahat ma tutu gabe hita angka pomparan ni natuatuanta on. Alani disi, sidohonon nami, ba di haroro nami, ba pasahat inda ni pargonsi ma nian, molo taringot tu angka na marsitumpatumpahan angka na nitonahon ni angka ompunta i. Alai ala singkop i, di haroro nami parjolo, ba horas ma di hamuna, alani nga mangido nangkaningan hami dope maminta, anggiat ma tutu di haroro nami sian anggi dolimuna. Amang pande, dipatuduhon hami ma haroro nami, anggiat ma di parguling ni ari ni natuatua nami on, Ompu Lundu. Sahat ma tutu gabe sahat horas, alani gabe, gabe. Asa mangaliat jo hami, baen ma gondang liat i, asa liat panggabean, liat parhorasan, tarlumobi ma di hami angka na marhahamaranggi, songon i ma nang di angka boru, bere, sian pomparan ni ompungta si Pitu Ama i. Gabe, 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 gabe. Mauliate, Amang. Oke, lanjut. Nah, di hita boru, boru, amang boru. Tomu, tomu hamu, iya, tomu. Iya. Oke. Paisa. Iya. Oke, oke. Horas, iya, horas. Oke, jadi pomparan ni ompunta si Pitu Ama, boru dohot bere. Pas do songon na nidokkon ni angka ompunta i, sisada las ni roha do hita, sisada lungun di parborhat ni natuatua na taholongi on, i ma natorasta on. Dapot ma tutu di hita na marsiaminaminan, marsitungkoltungkolan. Alani na marsitangiangan do hita, na rap mangahu do hita, tarlumobi ma di angka tangiang dohot angka pasupasu ni hulahulanta. Alai songon i ma nang hita angka na marhahamaranggi, pas do songon na nidokkon ni angka ompunta i, sanduduk do rangkana, sanduduk do rantingna, lungun ni hahana, tong do lungun ni anggina, hita do na marsiapulapulan, jala na marsitirotiroan. Sahat ma tutu ahononta angka na uli na denggan, songon natuatuanta on nang tu hamuna tarlumobi amparanami nang angka pomparan, dapot songon na nidokkon ni angka ompunta situatua i, ganjang do inna aek ni bondar, bagas aek ni sumur. Nunga tung siganjang umur, natuatuanta on jala sitorop pinompar, songon i ma nang hamu angka ianakhon nang angka pomparan tu joloan ni ari on. Alani i di partingkian on ganti ni haru be pir na so tarhatahon songon na didokkon angka situatuanta. Ba, jala di pargonsi ma na boi tarpatupa hami sian hahaanggimuna. Tung songon dia pe nuaeng angka ampara dohot sian angka borunta na manumpahi di angka ulaonta on, otik inna sipir ni tondi godang sibutongbutong, sian sim ma i tu sira, tonggi ma i tu gula. Pasupasuon ni Amanta Tuhan Debata tu hita, tarlumobi ma tu hamu angka pomparan ni natuatua on. Ba songon i ma jolo sian hami. Alani i adong manambai boru nangkiningan. Alani i amang pande. Asa marsiusuk-usukan hami na patut marsiusuk-usukan. Jala pasahatonnami ma dison. Tarlumobi ma angka panumpaonnami, alai hulapit saotik nai hata. Ate, ampara ate. Ala sisada jalo do nangkin hita, tarlumobi nang pe ison sian hami donganmuna sapanganan, singkop dipasahat hami angka tingki. Pos ma rohamuna, na tong do hita sada saut tonga ni bagas, ni ulaon ni natuatua on ate. Alani i amang pande, gabe, gabe, amang. Gondang manang musik na tangkas na marsisiusiukan, marsipolpolan di angka na marhahamaranggi. Mauliate, amang. Asa dapot angka na uli tu joloan ni ari songon angka na bineta ni angka ompunta na parjolo i. Ima. Iya. Ompu i, Ompu Tuan Situmorang. Dipatarida hamu do holongmuna na sisada hasuhuton hita tu joloan ni ari on. Anggiat ma tu joloan ni ari on tarida hata na matua, tampulan ni sibaganding di atas pangerian. Horas ma antong hita na marhahamaranggi jala marsipaereng-ereng. Ima tutu. Tusi haha doli, anggi doli. Asa sisada suhut ma hita mangadopi raja ni hulahulanta saluhutna. Asa udur ma hita mangadopi raja ni hulahulanta. Gabe ma, horas. Saotik nai pandohan ni amparanta on. Molo tarsingot tu jambar i sisada pasahathon do hita tu dongan sapanganan. Anggo jambar, annon pe dia gogokna di hita. Alai molo partingkian on, tandai hita na mangkajongjongkon di angka na marhahamaranggi, hot do angka amparanta on di hombar ni adat i. Jadi ai barang songon dia pe ampara sidoli, sian hami, anggi dolimu patut amparanggi doli, hahamu patut marhaha. Sian Huta Bolon ma hajongjongan ni amparanta on, habiusan ni ompunta Ompu Mangintara. Pos rohangku di hamu angka angginami, ra pajongjongkon hita di amparanta on, hombar tu angka raja bius on. Songon i ma elek sombanami sian hasuhuton, mauliate. Gabe, horas. Jadi, ya. Tu hita saluhutna tondongnami na markendaraan kareta, ala markunci sitak kareta na di dalanan. Pinangido tu hita na markendaraan. Asa hami na uli angka na denggan di hami angka na marhahamaranggi. Binoto na tio binahen tu panuhatan, baen ma amang gondang sitio-tio, asa pe manang tu hasahatan. Pinangido tu parkareta saluhutna, asa dipapinggir jo kareta masing-masing. Adong parkareta na di bona ni kopian, dipasisi ma jo kareta i. Mardomu situasi ni dalanta on, asa boi bebas masuk motor, dohot parmotor pe, pinangido ma asa didapothon jo motor masing-masing, asa boi diatur parkiran tu dalan na sada on. Songon i ma pinangido dohot hormat tu hita saluhutna, mauliate. Raja marbebe maibang. Ro ma angka tulang, laho ma mauli hami angka di lomon. Pasahat hami ma partingkian on tu raja i marga Maibang. Nama musang nami. Baen damang ma nomnom usi. Tor tabaen ma barisanta, na jaga di jolo i jolo. Tor aturhon ma bang. Atur ma parjongjongta i, parjolo do pangolian. Jadi songon i ma di hita. Sian on ma hita, sian on inanta. Si Maibang, hita hulahula, hita tulang, sian on sude. Sian on, mundur tuson. Dohot tulang nami sagala. Sian on hita ompung. Gabe. Atak. Di hita saluhutna, uda parperdagangan ate. Ala naung sahat hami dison, denggan ma jo hami maminta gondang nami tu amanta pande na malonta ison ate, amangboru. Gabe, tulang. Alani pande nami. Gabe, gabe, amang, gabe. Suang songon i ma hape di hita pomparan ni ompunta Toga Sinaga Sitoluompu Sisiama. Hahadoli, nantoari pe di na marria raja hita, rompak raja ni pamoruonta Situmorang. Molo di Tano Sagala jelas do i didok, molo Simabang i nunga pasti Sinaga. Alani i di hamu hahaangginami manang dongan tubunami pomparan ni ompunta Toga Sinaga, na hudapothon hami di Tano Dairi on manang di Hutagorat on, asa rompak hita mangolopi dohot pasahat angka pasupasu tu raja ni pamoruonta Situmorang. Songon i ma di hamu amanguda. I do bapa, ai di ompung Kenjo i. Nga, gabe jala horas. Nga ate. Alani pargonsinami. Nunga jongjong hami dison, rompak ompungnami, rompak raja ni pamoruonnami. Hami marga Simaibang manang marga Sinaga, mereknami, hulahula ma hami dison, dohot hami do tulang i, alani amang pandenami. Gabe, baen hamu gondang mulamula di hami. Mauliate. Mauliate ma di amang na malonami. Ai baen damang songon gondang mulamula di hami. Di partingkian on pe naeng mangaliat ma hami, liat gabe liat horas sian hami songon hulahula dohot tulang Simaibang. Gabe, gabe, Bang. Alai amangboru Situmorang. Gabe, tulang. Molo hami nunga pasti tolu hali mangaliat hami, tolu kaliling. Alai molo disi pe annon hupasahat hami songon boras pir na binoan ni angka nantulangmu dohot ompungmu, las ma rohamu ate. Gabe, rajanami. Alani amang pandenami. Aso tangkas hami mangaliat na tinomutomu ni raja ni pamoruonnami, beberenami, pahompunami Situmorang on, baen ma gondang liat, gondang gabe na denggan tortorannami. Baen amang. Mauliate, mauliate ma. I do. Sude hita mambaen pamintaan ni angka tulang i. Maju. Maju. Ayun Uda Betti, ayun. Gora ma, gora ma. Somba, somba tulangta i. Ega. Olo, olo. Yo, yo. Molo boras pir, dung sahat annon di alaman ni amangborunta, dipasahat ma boras pir ate. Patolu hali tahe. Ro ma hamu, ro. Nunga, dison ma hita. Laos disi ma angka nantulangmuna, ompungmuna dohot ompungta, hulahulanami, rompak angka paribanmu, pasahathon songon boras pir na binoannami. Asa hata ni natuatua do na mandokkon, di hasasahat ni boras pir, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Di partingkian on na saur matua namborunami, ibotonami, Ompung Lundu boru, boru Simaibang. Pir ma tutu tondi ni pinomparna hamuna saluhutna di anak boru, bere, ibebere sahat tu pahompu, sian on tu joloan ni ari, lujuluju nang angka pangomoan. Ima tutu. Ima hasasahat ni boras pir, ate bapa, sian hita. Di partingkian on, di na ro hami mangadopi ulaon saur matua ni namboru on. Molo adong ibereng hamu jongjong ison, bereng hamu ma foto ni Ompung Lundu boru i. Holan otik do perbedaan ni Ompung Lundu boru on tingki haposoonna dohot na jongjong on. Lebih cantik Ompung Lundu boru on. Lebih jelek on unggodang. Alai na pasti on do fotokopina. Nang di partingkian on pe, di na saur matua namborunami, ro ma hami marhitehite jongjong paribanmu, inangudamu, boru Maibang na burju on, na mamboan songon rudang di partingkian on. Sihatahononnami, on ma eme na marlundu, marisihon eme na marlundu, sai anggiat ma on. Songon i ma pinompar ni amangborunami di hamu keluarga Situmorang sian on tu joloan ni ari. Mardongan dohot Silinjuang. Lomak ma Silinjuang, lomak so binaboan. Sai tubu ma di hamu angka silas ni roha, hasehaton parjolo, dung i tamba ni sinamot, so pola nibaboan, so pola binoto. Suang songon i ma muse sanggar. Asa didok natuatua, tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua. Di hamu pinompar ni namborunami on, amangborunami na hinan. Sinur na pinahan, gabe na niula, horas pardalandalan, suang songon i na tinggal di huta, mangomo partigatiga, suang songon i angka pangula. I ma lapatan ni sanggar on. Suang songon i baringin, jabijabi. Didok natuatua, aso martantang ma baringin marbulung jabijabi. Horas ma hamu tondi madingin, tumpahan ni Amanta Debata mula jadi. Ala ni i, di borungku manang di ibotongku, Omak si Johana. Molo na pasahat songon rudang on, holan ho do borhat on. Aso ibereng angka paribanmon. Pas do tutu songon dainang na marujung ngolu on do pariban nami on. Tolu hali mandok ho. Atik dia tor masuk ho tor ipallean hepeng, ndang hepeng na penting. Ndang i, unang tor ijalo ho. Molo so ringgit do unang ijalo ho. Alai dia masuk ho tolu langka tor isoro ho. Alo, pasingotonku do ho boru. Ate, alani pande nami. Naeng borhat ma hami marhite-hite boru nami on. Gabe, gabe, pasahat rudang na jagar tu angka pariban na pinompar ni namboru on. Baen ma gondang na denggan tortoran ni boru nami on. I ma di na pasahat rudang tu pinompar ni bona hasuhuton on. Baen amang. Gabe raja nami. Tatomu-tomu paribanta on. Tatomu-tomu nantulang on. Tole, tabaen pamintana. Bodo, bodo. Unang tapadao, unang tapadao do. Tolu hali da, tolu liat i, tolu liat. Ega. Tabaen na tu rohana, tabaen na tu rohana. Gora ma, gora ma. Olo. Tolu hali to, tolu hali. Oi dia, bobo. Alai manglean paribanmi do ringgit. Jalo, alai unang lean. Jalo, alai unang lean. Olo, bobo. Ea. Ojar torus, ojar. Jalo ito, jalo. Jalo. Ha. Gora ma, gora ma. Ea. Baen mengkel angka anak ni namborunta. Hoi. Bodo, bodo. Angka naung adong i jaloi namboru. Asa ibuat muse tasna i. Coba, Bang, coba. Padua hali on dope on da, ingkon tolu hali. Ojar namboru, ojar. Namboru. Holan i lek ho lima hali songon on. Torgasakon na le. Lean ma jo i. Olo, olo. Jou, amang, jou, amang ale, dohot. Ojar paribanmi. Ojar. Daong sahalai antong. Ia. Sahalai da, daong sahalai da. Sahalai. Ojar ito. Sahalai da, molo ilean ni namboru pe. Isan ma annon, isan. Elek ma, elek. Ai elek paribanmi ho. Buat ma, buat ma sian paribanmi. Liathon hamu ma tolu hali, tolu hali liathon. Lumba hamu, bah. Ia, langsung tu jabu, langsung tu jabu. Masuk hamu sude. Masuk. Asa hot ma hita, ia jongjonganta muse. Hulahulamu, tulangmu si Maibang. Mauliate, tulang. Jadi di partingkian on pe di hita ate, tong ma, ata mulai nantoari na marria raja, hita do hulahula, hita do tulang. Alani i, dua ayat ma di hita nuaeng ulaon on, tabaen ma sian ayat sada ate. Sidohononnami di hamu angka laenami, ibeberenami saluhutna. Parjolo, pitu ma anak ni namboru on ate. Ai dia berenami ni Elak ni Simbolon? Tu sude hita partaditadi nang dongani ma i ujung ai, asa sahali usai annon hami sude da. Hata on tatangihon. Panggoraon on. Unang gabe luluan na manjalo. Jadi parjolo amangboru Situmorang, pande panuturi, pande parsinabul. Gabe, tulang. Sian hami hulahulamu parjolo, pitu ma anak dohot sada boru. Hupasahat hami ma jo pasupasu tu hamu. Rade hami ate. Gabe, tulang. Simbolon. Molo ulos on, ndang na hona tuhor on sian kota Pangururan, amangboru. Gabe, rajanami. Dung binoto saur matua mangguling ari namboru Ompung Lundu on, tor borhat do dainang on, onom pat ni on, tu huta Nainggolan. Mardalan pande da. Alani i do hurang do rambu ni on. Ndang i? Hurang ganjangna. Alai molo hami hulahulamu tulangmu marga Simaibang, tongtong do martangiang. Ingkon pasahaton ni Debata do pasupasuna. I ma tangiangnami hulahulamu tulangmu hami marga Simaibang. Molo ibereng hamu angka na jongjong on hami on, on ma pinompar ni on, hurang do gantengnami. Alai anggo hami martangiang tongtong do bagak. Asa dapotan pasupasu hamu pinomparnami saluhutna. I ma sidohononnami. Tu amang pandenami, di na pasahat pasupasu on hami. Jala boanonnami do angka ibeberenami on, pahompunami on, pahompuonnami tu hajongjonganna annon. Baen gondang na denggan tortorannami di na pasahat pasupasu on hami tu angka pinompar ni tondinami on. Baen amang. Mauliate amang, mauliate rajangku. Gabe. Ai dia inang uda? Ya, nyonya besar. Oke, on i jolo. Ya, maju. Ulos sian on. Olo. Unang hona simanjujung. Boan. Tusan do. Kalilingkon na tusan. Unang segan-segan inang uda. Ibeberem do didok boru. Unang hona simanjujung. Boan. Ia. Paulak tu parjongjongna. Ia, bolo, bolo. Pada. Mantap. Huhut tong buat gambar huhut tong. Olo. Bagaur do ton. Baru tong marbaris, bagak marga do parsotingon nangkin. Marga Sinaga. Tanda do marga Sinaga na ro on. Iatur sude pemainna on. I do. Memang angka marga Sinaga songon i do. Senyum-senyum buat fotona. Aso tanda na ro tulangna. Panggoaran. Masuk Silundu. Silundu. Sangkapang. Baru sada pahompu sian anak. Dos rohamu. Masuk. Pahompu sian anak. Pahompu sian anak. Ise goarna? Dos rohamu. Masuk. Freddy? Jolo pe taho. Ima, Brandy. Sada panjalo. Mana? Ima. Ikuti si abang. Pahompu nami, ai dia. Indungna pe taho, sarupa pahompu do i. Sian boru do da. Dohot mentong ho, ai. Ai kan on dope tetap paketmu. I do to. Baen, bagak baen Lundu. Songon amang boru na hinan baen, ompungmu. Nimmu. Tole, torso. Boan. Hamu do i, palua ma, ai na laho jajan, asa laho jajan. I do i. Amangboru Sitomohang. Molo amangboru na hinan lima te. Olo. Siopat ma tinodohonna. Olo ma tulang. Ro ma jo tuson amangboru nami na opat i. Ro tuson, mulai abang si Penggi. Dohot molo ito nami manang ibebere nami boru iboto ni on piga. Ro ma tuson, mulai sian Sinaga sahat tu Siampudan. Piga tahe? Lima? Lima. Ah. Songon on ma. Ise si nomor dua, ise si nomor tolu. Songon si nangkiningan ma. Na dame sahat tu Siampudan. Opat nai anggi ni amangboru on. Ia laho manjalo hamu i jolo. Jongjong tulang. Agu, ia amang unang muruk. Uduti amang pargonsi nami. Dapoton. Boan. Maol hamu bereng, hera so marroha. Jolo iboan on antong. Tole, pasoi si. Gabe. Lima da. Ya, ro ma ho amangboru. Pra. Boan. Gabe. Baen ma amang pande nami, uduti amang. Dapoton. Gabe, gabe, horas. Boan. Gabe, gabe. Ai anggo hami tulangmuna Simaibang on, molo kantungnami godang do, isina do na so piga. Alai alana holan hata do ipaboaboa hami. Ni on ma ketua cabang PPTSB Simalungun opat. Ni on ma ketua cabang Toga Sinaga Samosir dua. Molo au na mangkatai on, ketua sektor Sianjur Mula-mula dope au. Alani i adong amangboru Situmorang sidohonon tu ho. Gabe, tulang. Hea hubege hatam i Tigalingga molo masa sisongon on. Tinampul bulu duri binuat sajongkal dua jari. Di saur matua ni namborunami on, Ompung Lundu boru Maibang on, mulai ma ria raja sahat tu partingkian on, uli hubereng hami jala denggan, hape na amangboru Situmorang do na hutanda i manuturi, malo muse mangajari. Alani i jarang do au, age parhata au, jarang do au pasahat songon on tu panuturi. Ala ndang hurang kuat au, huboan do parcabang opat Simalungun on dohot parcabang dua Samosir on laho pasahathon on tu hamu. Di bapakku na dua pe. Hata i alak ni do na huboto, bapa. Atik dia tamba ni bapakku na dua. Alani i pargonsinami. Gabe, gabe, Bang. Aso tamba pande, tamba malo i amangborunami on manuturi di ulaon ni Situmorang di tingki on. Baen ma gondang na denggan pasahaton ni hami marga Simaibang. Ala naeng baenonta nama makan berjalan, jolo sai jolo martangiang ma sian onan gondang sai badalan. Songon i ma di hamu pangula ni huria nami. Asa baen hamu tangiang mangan, amang pangula ni huria. Jadi masuk dope tong sian hita te, paduahon. Alai jamita nangkin ndang pola masuk. Adong jamita i WA anggingkana. Santabi jo amang. Santabi jo amang da, asa makan berjalan, asa ibaen pangula ni huria jo tangiang. Gabe. Satongkin. Nah, songon i ma di hamu pangula ni huria, baen hamu ma amang. Asa martangiang hita. Martangiang ma hita. Mauliate dipasahat nasa rohanami tu adopanmu Tuhan. Ala asi dohot holongmu do tongtong na mangiring-iring ngolunami marhahipason sahat tu bagasan partingkian on. Tuhan, ditatap Ho do ulaonnami di bagasan partingkian on, i ma na jinum sada natorasnami na nihaholongan ni rohanami. Alani Tuhan, lagi mardalan angka ulaon parsarumatuaon ni natuatuanami on. Alani tuturi hami, dongani hami, asa mardalan ulaon on di bagasan dame na sian Ho i. Alani Tuhan, naeng pungkaonnami ma marsipanganon. Pasupasu ma tagas so ipangan hami sipanganon on, asa tau gogo tau siut tu pamatangnami mangulahon angka lomo ni roham. Jalo ma hami Tuhan mangasahon goar ni Anakmu Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Hami nangkin sian tulangmu angka bapamuna, inongmuna, nunga ipasahat hami. Alai huboto hami, huboan hami do tulangnami. I ma tulang ni omakmuna on, tulang ni simatuamuna on, tulang ni sibuan rudang nangkin. Hupasahat hami ma tu hamu tulangnami, ompungnami Lumban Parik. Ni on. Santabi ma punguan saur matua. Tongtong hita parjolo mandok mauliate godang tu Amanta pardenggan basa i, godang do tajalo, lumobi ma di ari sadari on, i ma di partuat ni ibeberenami on. Di hamu angka pahompunami saluhutna, molo pe hurang tanda hamu di hami, atik boha jarang mulai sian bona pasogit, ala nunga mangaranto hami gumodang, alai sebahagian adong do ra mamboto. Hami ma tulang ni omakmuna na parjolo borhat on. Jadi, ala adong ulaon isan, tusi ma tulangmu sebahagian, hami ma ro dison. Jadi molo tung songon dia pe na tarpatupa hami, ganup ma hamuna ualu, pitu anak sada boru. Alai songon tambana sian pahompungkon, sada muse tu pahompu anak, manang laos i ma siboan goar, sada tu pahompu sian boru. Songon i ma muse nang au, dua do hami na martinodohon, ganup ma hamuna ualu, pasahatonku dohot boru, alai santabi marga Simbolon. Au kebetulan boru Simbolon. Holan hu boru Situmorang i ma annon hulean ate. Jadi adong amang santabi di hamu parboruonku, simaibang on sidohononku manang sungkunsungkunku amang. Kebetulan molo ro berengkon tu Sagala, adong pariban ni omakna. Ompung Romerto, pariban ni omak ni on sai rampak-rampak ro tu jabungku. Manang aha ulaon. Jadi tarojar ni rohangku, leanonku sada las ni rohangku tu pomparan ni edangki. Tubu ni pariban ni omak ni na monding on, boi do kira-kira amang? Marga Sinaga. Marga ni roham ma na tulang. Mandapothon angka pahompuna. Baen ma gondang na denggan tortoran nami rompak ompung nami on. Baen amang pande nami. Unang hona simanjujungna. Silundu, silundu. Jalo ulos sian on. On do, on do, holan on do. Boru. Sinaga. On ma pahompu panggoaran sian boru. Ompung. Ompung boru. Martelepon nangkin ompung doli. Sungkun jo ompung borumi. Ina ma gok ni hata ni ompungmu, inna, ina ma. Oh. Sian ginjang do nangkin ompung doli martelepon. Jadi ma, angka bere nami ate. Molo sian tulang nami, ompungmuna Sagala na sian Lumban Parik, i ma pasupasu tu hamu. Jadi di hita rombongan on, marsabar hita. Molo holongta, masuk dope annon hita holong i di na mamohol i ate. Jadi masuk ma jo hita muse tu hita tulang. Jadi di bapa niba ate, angka amanguda niba, dos rohanta, nunga nangkin marjamita sian an, baen jo ayat duana sian on. Jadi mauliate ma di hita na marhahamaranggi, tong do simaibang. Jadi songon i ma di amangboru nami, pinompar ni namboru nami on saluhut ate. Molo namboru on nunga sonang be, adong hea hubege hata ni natuatua, sarinda salosa, na tubu di dangkadangka, na maminjam do hita molo hosa, molo jumpang tingkina mulak ma i tu nampunasa. I ma tingki na pinaima ni namboru on, nunga mulak be sititompa ibana. Alani di hamu saluhut pinompar ni namboru nami on, ro ma hami di partingkian on sian tulang ni bapamuna na hinan, amangboru na hinan. Adong ke ahu bege bahasa ni natuatua na mandok, asa balga inna batu ni sopo, asa balga batu ni ruma, nunga siganjang umur be pinompar ni namboru nami on, asa umganjang ma umurmuna na umposo. Songon i ma tangiang nami dompak Amanta Debata di partingkian on. Huboan hami do dison sian tulangmuna marhite pasupasu, i ma ulos sitanggo rambu. Tangiang nami antong dompak Amanta Debata, asa mamasumasu ma antong Amanta Debata, silean di hamu angka siganjang ni umur, tarlumobi ma antong sitorop ni pinompar. Songon i ma amangboru, tangkas huboto hami, pinompar ni namboru naung parjolo pahorashon on. Ua, pitu ma anak, sada boru, ris ma i dapotan. Marbaris ma hamu pinompar ni namboru. Tu na pinompar ni tondi nami on, pinompar ni namboru nami naung parjolo pahorashon on. Baen gondang na uli tortorani, amang. Masuk ma muse pahompu. Dison hamu amang, dison marsore hita. Ai dia nangkin dongan sapanganan i, dison hita jongjong. Olo, dohot Ompung Erron i, dison hamu amang, dison. I do holong sian tulang. Edana ma i, eda ni ibotona hian. Dison hamu, dison. Unang maol manjalo, lak mangalean ma songon dia ma muse. Tinggil hita, ia so diparorot pe hita hurang do arganta. Jadi nunga songon i, dongan sapanganan i dia dison. Ia. Tubu ni. Olo, on ma i, tubu ni namboru i, marga Sinaga ni on ma i. Toppa tubu bejo gorongna. Sada, dua, tolu, opat. Sali manggora ma barang. Sada manggora ma hubaen i son, ai son be jongjong i. Opat? Opat on, opat. Jadi, ma. Jadi, tinampul bulu duri, sanjongkal dua jari. Adong hamu ma molo manuturi, malo muse mangajari. Molo tung songon dia pe annon parhitean ni pasupasu na boi tarpasahat hami tu hamu pande parsinabul, las ma roham. Baen amang, uduti amang. Jadi molo hubereng hami, molo las rohamu, las ma rohanami. Alai hubereng godang ison angka dolidoli. Parrohahon hita pandohan on. Ibege indungna on dohot amangna angka dolidoli on. Molo tu huta Simaibang holan dua do simpang. Hu Siamun dohot hu Hambirang. Alani i angka dolidoli, amang Oli, ho ate Lundu. Nunga? Naeng. Ndang dope. Jadi adong sidohonon tu hamu dolidoli, alai si Lundu manangihon. Adong umpasa ni tulang sian huta Simaibang pas mardongan ogung sabangunan parlao ni ompungmon. Pulunganna so dapot boru Maibang, boru Manik, boru Bakkara, boru Sihite, boru Sinambela, on ma ingot. Aek ni Simpirsimpir uli ma i baenon pamurian ni holiholi. Molo hubereng pir kantongmi, hape na pagodanghu do ho marpingkir, aso ndang dapot sirongkap ni tondi. Alani i sian on hu joloan ni ari, i Simaibang pamillitmu. Songon pahompungku ma, nunga adong paut na i boanonmu tuson, boan. Na bidan desa adong, bidan sibaso adong. Paima dapot PNS honor i buat. Alana laho PNS do i marsogot. Alani lumobi ho amang Lunduda, bagak goarmon. Sidohonon nami on ma jamita sian hami, dua ayat do tangihon hamu on. Di pinggir pasar an saminggu na lewat nunga hona jamitahon on, alai hubereng hamu ndang adong na mambege on. Di partingkian on dohononku ma jamita on, isi do pengarangna, maila-ila ibana. Ayat sadana. Molo au, ndang olo au mate saleleng au mangolu. I ma ayat sadana. Ayat duana. Alai molo tung pe mate au marsogot manang haduan, ingkon tongtong do au mangolu. Mulai sian si Lundu ma on sahat tu Simbolon. Hata on khusus. Aso tanda antong pinompar ni Ompung Lundu boru-boru Maibang on hamu, dohot amangboru nami Ompung Lundu Situmorang na hinan. Pertanyaanna songon on do. Ompungmu doli dohot ompungmu boru on nunga be mate. Hatangku nangkin ndang olo au mate saleleng au mangolu. I do sitohona. Alai molo tung pe mate Ompung Lundu boru on saonnari, ingkon tongtong ma ibana mangolu. Pertanyaan. Ai ise do si Lundu i? Anak ni Ompung Lundu boru Maibang na hinan ma inna. Mangolu ibana. Songon i ma nang hamu sude. Alani i, hamu angka ibebere nami, angka pahompu nami sude, lumobi ho Lundu. Tung na mangonjarhon borungku pe pahompungku au tu jolom. Molo alani sinamot do marsogot ni haduan angka doli-doli on, ndang boi baen hamu metmet sinamot ni boru nami manang pahompu nami haduan. Lehon hamu godang-godang. Da Lundu da. Pasahat tabe tu Gubernur Jawa Tengah. Ai donganku sasikola hian ma i, holan nasib do na so adong. Ate, jadi songon i ma sidohonon nami. Di partingkian on naeng ro ma hami mamohol hamu. Gabe, gabe raja nami. Huboan hami do tong pasu-pasu. Alai molo tung pe holan hupohol hami hamu. Didok na tua-tua, sada silompa gadong, dua silompa puli. Molo sada pe hamu di na jongjong on saluhutna dapotan. Molo martangiang hami, sude do dapotan uli. Ima tutu. Alani ompung boru, ho hubereng naeng borhat. Pohol ma simanjujungkon, aso borhat hami mamohol. Anggo ho tetap ma tinggal dison. Ate. Olo tulang, olo tulang. Olo, olo. Pos roham. Anggo baguk-bagukmon annon huparenta pe angka pinomparhon. Gabe, gabe rajaku. Kondisionna do on gok. Mauliate rajaku. Ate Simbolon. Ima. Hutonton nangkin di YouTube. Pas siaran langsung ho Simbolon. Mauliate damang da. Alani i baen ma gondang pohol-pohol i na denggan tontonan nami, aso borhat hami mamohol angka pinompar ni tondi nami on. Gabe, gabe amang, gabe. Ndang hapalang belas ni rohanami, i na ro natorasnami laho mamaol hami. Alani sian do angka pangidoannami tu raja i tulangnami, ingkon ro hami unduk tu jolo nasida. Asa mangula hami tu tingki na mangihut on songon pangarorot tu nasida. Gabe, gabe rajanami. Alani i baen ma ba gondang somba i. O, baen hita, baen hita pamintan i. Unang adong na tinggal. Sada be sian hita. Uma. songon i ma di angka las ni roha nami. Hoit tangan marsomba do tulang. Dalanmu martamiang ma i tu tingki na mangihut on. Anggiat taruli hami ampe hu parsombaon nai tu apara nami. Alani angka tulang hombar tu angka parjambaran naung jinalomu angka tulang. Pat ni gaja do tu pat ni hora. Anak ni raja do damang angka siboto roha. Songon i ma adat na hombar di huta nami on, luat parbuluan on. Boru songon dia pe i angka tulang, ingkon tong ma di bagas las ni roha. Songon i ma hata nami angka tulang, ompung, di angka na jinalomu. Udut tusi hupasahat hami ma muse aek sitiotio, anggiat tio do angka paninum nami tu tingki na mangihut on. On pe angka raja nami, di angka dos ni rohanta i, dua hari marburi berarti dua hari mangan. Nga tangkas hujalo hami angka na uli marhitehon dainang on di tonga ni bagas. Las tangkas di pogu ni alaman. On pe angka tulang, asa hupahombar angka pandohan on. Mamboan rombongan do nangkin nantulang-tulang sian pangolian ni dainang. Na hujaga nangkin angka tulang atik dia sada peak. Alani i patudu ma tulang, i dia ma hujagana. Ni on ma tu pangolian. Ala dohot do nantulang-tulang raja i ompungta marga Sagala. I dia ma. Tarua ma amang. Tulang na robot. Ala, ala. Gabe ma tulang. Hudok nangkin dua hali mangan, dua hali marburi ma. Alai molo tarsingot tu angka dos ni rohanta tulang, molo tung annon pe husingkop hami, las roham tulang da. Songon i ma muse di tulang raja i, na mamupus damang nami, natoras nami, tong marga Maibang. Alani i angka tulang, molo tung songon dia pe dalan nami do marsomba tu hamu, alai gok hamu ina tangkas di amak bulak, tangkas di alaman on, igoki hamu do angka pahompaonmu tu hami. Molo tung songon on pe mamalosi angka tulang, gok las rohamu da angka tulang, raja i na mamupus, tu dia ma hujagana. Iya. Iya. Jadi songon i ma ompung nami, lumobi ma nang tulang nami. Anggo hami mandok, hot do hupungka hami di angka ajar ni ompunta. Peak na so jadi gilingon, jongjong na so jadi dabaon. Hulala roha nami do hagogok ni angka panjangkonon di hami. Ingkon hot do nian hita martonga ni bagas laho pasahathon hinauli ni angka parsombaon. Alai angka tulang, hot do i. Ia molo tung pe songon nidok ni natuatua, ndang sundat bulung ia so sangkot jadi tadia. Ndang sundat adat do uhum molo pe silean ni tangan i na so sadia. Angka tulang, ndang manirang hami di hamu na dua. Ala huboto hami do sapangala angka dua pardalan hamu raja nami. Pamupus dohot pangolian. Las marhite i do pandohan ni da tulang on. Ida-ida do na bosur, jora-jora do na male. Mambaen pariban do bapa nami. Las simemehon ma nangkin tu hami angka pinompar na on muse. Asa marulak lobi di angka parrohaon nami. Sai anggiat marirahut tondimu dohot hatamu. Hujangkon hami ma i angka tulang. Alani i, saduli ma hami antong nangkin di ulos sitorop rambu. I ma nangkin balosna angka tulang. Alai manang na songon dia pe i, hombung do na hupasahat hami on tulang. Nga hupasahat hami be ison isina. Alai anggo angka pangisina i, leleng do dainang on di angka parsahiton. Alai hirim ma muse, ala di tano parserahan do angka berem on gellengm on. Sai jumpa ma na uli, jumpa na denggan. Ndang mangkurangi sangapmuna angka tulang. Alai pos ma roham, anggo uhum pajongjongon nami do i di bodari dung singkop di angka habagianna. Alai molo tung sonai sundut be tangan ni angka berem on, pahompu ma on angka tulang. Molo tung mardomu sirang pe hita annon, Tuhan ma na pasahathon hamu tu angka ingananmu. Songon i ma sidohonon nami tu tulang raja i na mamupus damang on, dainang on. i marga Maibang. Ba tulang asa rohami. Ia, ihuthon hita ma hahanta. Molo boi muse minum kopi annon di dalan, duduk hamu, sangkuna ndang pola jarang hamu. Oke, masuk ke simbolon. Oke, oke. Jadi songon i ma tulang, pinupus ni tondi marhitehon hami nangkin, dipatudu ho do bilangbilang nami. Ala peak dope dahahang boru nuaeng, apala tinodohon ni on, ndang tarboan hami tu pung ni alaman on. Dalanmu ma i martamiang tu angka tingki na mangihut on. Atik dia, atik dia, tuan do di angka mamboto parlangkaon on. Tingki do ho tulang. Di hami angka gelleng on. Sironok ho da tulang. Jadi songon pos ni angka pasupasu sian hami tulangmu dohot ompungmuna hami marga Sagala. Hata ni natuatua do na mandok, na uli do timbaho suanon i pinggir ni Tao Toba, mardangka i marsogot, uli ma i parmeatan ni leangleang. Ro hami, hamuna marsomba tu hami tulangmu marga Simaibang. Sian horas ma hami tulangmu ompungmuna manjalo, marlipat ganda ma di hamu pinompar ni amangboru nami Situmorang na mangalean. Alai amangboru, las roha nami, pengumuman ma on di hami jo parjolo, annon, dung simpul tataruhon namborunta ibotonta, Ompung Lundu Boru tu inganan parsatongkinan i, patangkokon ni raja ni pamoruonta do hita martonga ni bagas. On ma pengumuman tu hita Simaibang tulang nami, boru, bere, ibebere nami. Alai amang uda, las do roha, sajabu do hita, torop hita, on ma burju ni marga Situmorang on. Baen ma jo hata na uli saotik nai amang uda, tu pinompar ni tondinta on, baen bapa. Parjolo hita mandok mauliate tu Amanta Debata pardenggan basa i, di siala asi dohot holong ni rohana, diiringiring diramoti do hita boi marhahipason sian naung salpu sahat tu tingki on. Mauliate ma hupasahat hami di hamuna pomparan ni namboru nami. Huida hami sangat serius do hamuna marsomba tu hami angka anak ni tulangmuna dohot hulahulamuna. Kebetulan namboru na hina boru Maibang jala Ompung Lundu Boru parumaenna boru Maibang. Kebetulan sada do hami, saompu sahuta di Simaibang. Jadi molo hami sabanarna Simaibang torop do. Alai songon i ma huroha jolo partingkianna, holan on do na boi hami hadir dison ala marbagi tu angka ulaon na ringkot. Nangkin amangboru nami parsinabung mandok, anggo adat i jongjong ndang boi tabaon. Molo peak ndang boi gulingon. I do tohona. Didok natuatua, ompung parjolo martungkothon salagundi, pinungka ni parjolo dipaihutihut parpudi. Kebetulan nangkiningan maranak ma iba hu Pandodi, i ma parhata nami, parsinabung nami. Isungguli taringot tu Ketua Cabang Opat PT PSB Kabupaten Simalungun. Sebenarna i do sidohononku tu hita saluhutna, nga godang ulaon sarimatua dohot saurmatua niadopan, ndang songon lengket ni ulaonmuna on. Las rohangku, mariaia tondingku marnida hinalengket ni ulaon on. Kebetulan hupaihutihut dung sahat hami nantoari, harapanku nga tarlambat ahu. Hape pas mompo ito nami on tu rumaruma na so pinungka ni tanganna. Pasahathon ulos saput sian hulahula Simaibang dohot tutup batang sian tulang Simaibang. Hupaihutihut muse tu ulaon sadari on. Uli jala denggan. Yakin do ahu angka pasupasu na uli, pasupasu na denggan taboanmu hu tingki na naeng ro. Torop maribur ma hamuna pomparan ni namborungku. Ulahon hamu ma angka na denggan i. Ingkon ro do imbalanna na denggan muse. Molo nisuan eme, olo do ro ri mandongani eme i. Alai molo nisuan ri, ndang ro eme mandongani. I ma falsafahna. Angka na denggan i ma ulahon hamu, asa ro angka na denggan. Pasupasu na uli, na lebih balga sian on muse hu tingki na naeng ro. Boi pe hita maringanan di tano parserahan i, di desa na ualu, alani angka mangalului dalan ni ngolu, tetap ma hita marsihorasan. Tarlumobi songon pribadingku sandiri, tading ma etek do au, itadingkon dainang na hinan. Nantoari hudokkon, las do rohangku mamereng ulaon i, mamereng torop ni hamu sude pomparan ni namborunami. Alai paling-paling na hutanda 10%, na 90% nai ndang hutanda. Mungkin i alani hapogoson ni hajolmaon, hapogoson ni parbinotoan, dohot hapogoson sinadongan. Mudah-mudahan ma hu tingki na naeng ro, Tuhan Jahowa mangubah sude angka sitaononta i, gabe boi dirgak simalolong muse maradophon dongan jolma. Holan i ma na boi hupasahat hami tu hamu pomparan ni namborunami saluhutna da. Ahu hamu ma i sude i bagasan rohamuna. Didok na tua-tua, patumpak i na pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu do haduan saluhutna gabe, asal ma marsipaolo-oloan. Sahat-sahat ni solu sahat tu bontean ni Tigaras. Leleng ma hita mangolu, jala huhut ma horas-horas. Molo tung pe mardomu sirang sian on annon, tetap ma hita marsihorasan. Songon i ma hata na jempek saotik sian hami anak ni tulangmu Simaiwang. Mauliate. Ai otik nai nunga be masa be hape on, unang lupa hita marsihandphone-an. I ma sidohonon nami. Tagoki ma tu amang boru. Amang pande nami. Adong hata ni na tua-tua na mandok, di naung simpul hami pasahat pasu-pasu tu pinompar ni tondi nami on, tinahu mual tio binahen tu panguhatan, baen ma di hami gondang sitio-tio, laos padomu damang ma. Gabe. Tu hasahatan. Baen ma. Hupangido hami ma dohot hormat tu hamu sude situan na torop. On ma tingkina mangan umum hita, mangalap gogo hami hasuhuton bolon nang angka keluarga. Alani i tu na manghobasi, rade hamu ma sipanganon. Nang tu amangboru namboru nami, pabolangkonmu amak tiar dison asa hundul hami. Pangula ni huria, indahan. Alap ma nangkin lae. Lean ma hualap. Pangula ni huria, i jabu pangula ni huria. Ladeni hamu ma. Nga? Bagak ma iladeni. Huson jo baen lae, ison ndang maringkat dope. Lae. Absenti. Non lae, na i ndang maringkat dope. Bah. Ai. Lehon jo ni ombungku i asa sai mangan i. Jadi songon i ma. Di hamu situan na torop. Las partingkian on ma dijahahon hami pinomparna jujur ngolu ni dainang on. Molo pe tung tangkas hita marsipanganon na mamangke do angka inang, angka tulang, sude ma hita na marsiholongan. On pe tu hamu angka anggingku, soarahon hamu ma tarsingot jujur ngolu ni natorasta on. Annon pe marsipanganon ho, buat ma bukkumi. Iyo. Tarjongtong ma ho. Olo, olo. Lamik da. Sawalak ho jenda kada. Santabi bolon ma tutu di punguanta, di punguan na marlas ni roha. Ima apala di ulaonta sadari on, tongtong diramoti Tuhan hita, dilehon tongtong holong na sian Tuhanta i tu hita ganup marsadasada. Ia apala tingki on ma nian amang inang, tulang nantulang saluhutna dison, hujahahon hami jujur ngolu ni dainang nami on naung pahorashon on. Jujur ngolu Ompu Lundu boru Simaibang. Ia inang nami naung parjolo mangguling ari on, na tapaadop-adop, ima na margoar Landina boru Simaibang, ima Ompu Lundu boru. Tubu ma tanggal 10 Maret 1945, ima apala boru ni tulang nami Raja Simaibang na sian huta Simaibang, jala dibasabasahon Tuhan do pitu anak sada ma boru. Ia anak siangkangan na margoar Kennedy Situmorang, ima Ama Lundu, mangalap boru ni tulang nami Raja Manik na sian huta Harian, dibasabasahon Tuhan do ni nasida tolu anak tolu boru. Anak naung marhasohotan sian anak siangkangan ni inang nami on, ima Yudi Paul Ton Situmorang, tu boru ni Raja Sinaga sian Siantar. Ia anak si nomor dua, ima na margoar Kipner Situmorang, ima Ama Saido, na mangalap boru ni raja i Habeahan sian huta Habeahan, dibasabasahon Tuhan do ni nasida dua anak dua boru. Ia anak si nomor tolu, ima na margoar Boprin Situmorang, ima ama ni Esra, na mangalap boru ni raja i Barus sian huta Talimbaru, dibasabasahon Tuhan do ni nasida amang inang dua anak sada boru. Ia anak si nomor opat, ima na margoar Ridwan Situmorang, ima Ama Sipa, na mangalap boru ni raja i Tamba sian huta Sihotang, dibasabasahon Tuhan do di nasida sada anak tolu boru. Ia anak si nomor lima, ima na margoar Mangoloi Situmorang, ima ama ni Panni, na mangalap boru ni raja i Marbun Banjarnahor sian huta Ramonia, dibasabasahon Tuhan do di nasida sada anak tolu ma boru. Ia anak si nomor onom, ima na margoar Amrin Situmorang, ama ni Prandi, mangalap boru ni raja i Sihombing sian Sidikalang, boru ni raja i Pasaribu sian huta Pasaribu. Dibasabasahon Tuhan do di nasida opat anak opat boru. Ia anak si nomor pitu, ima na margoar Madulamhot Situmorang, na mangalap boru ni raja i Raja Lumban Gaol sian Sumbul, dibasabasahon Tuhan do di nasida dua anak dua boru. Ia boru ni dainang nami on dipahuta hami ma tu anak ni amangboru nami, ima marga Simbolon tu huta Pangururan. Dibasabasahon Tuhan do di nasida dua anak dua dua ma boru. Ia anak ni boru ni inang nami on, anak naung marhasohoton sian boru ni inang nami on, i ma na margoar Ranjak Simbolon, na mangalap boru ni raja i Siringoringo sian huta Bandung. Dibasabasahon Tuhan do di nasida sada ma anak. Jadi pungu ma amang inang pinompar ni dainang naung parjolo mangguling ari on, pitu anak, ualu parumaen, sada boru, sada hela, pahompu sian anak 33, pahompu sian boru lima, sada ma nono. Jadi pungu ma sada sude amang inang pinompar ni dainang naung parjolo pahorashon on na tapaadop apala di tingki on, marjumlah ma 56 halak. Molo tung adong amang inang utang piutang ni dainang nami on, rade do hami paturehon. Songon i ma jo amang inang jujur ngolu manang riwayat singkat ni dainang nami naung parjolo mangguling ari on. Molo tung adong na mardaboin hurang, parjolo ma hami minta maaf. Songon i ma jo amang, Tuhan memberkati, horas ma jala gabe. Mauliate. Tabi di punguan habot ni roha. Di hamuna amanami, inanami, bona hasuhuton. Ro hami dison nuaeng sian hurianta i. I ma seksi punguan ina na adong di hurianta i. Na dohot do hami mardok ni roha, lumobi ma di na marujung ngolu ompung ni si Lundu on. Boi saotik hudokkon angka amang inang dohot hamu angka anakkon nami. Molo ompung ni si Lundu on dongan nami ma on sapunguan na uju i. Alai dung adong hurang kesehatan ibana, mansohot ma ibana sian punguan i. I ma nuaeng sada las ni roha nami. Ro mandapothon hamu angka ianakkon nami tinading ni ompung ni si Lundu on. Jadi manang na songon dia pe annon ende na naeng sidohonon nami, sai tau jamita ma i di hamu. Jala marsada ni roha ma hamu di pudi ni ompung ni si Lundu on tu joloan ni ari, sada hamu. Ndang ala ni bagak ni lobuna i angka amang, hatana i ma na gabe jamita di hita saluhutna. Songon i ma hata sian hami tu hamuna bona hasuhuton, mauliate ma. I do tutu dison hami tong do ro punguan ina sian tonga-tonga ni hurianta. I ma na mangadopi, i ma ulaon partuaon ni inang on. Sai anggiat ma hamu pinompar ni na tinggalhon ni inanta on, lam sada nama rohamu tu joloan ni ari on, marsiaminaminan, tongtong di bagasan las ni roha. Jadi tung songon on pe haroro nami, songon adong saotik diboan hami songon silua nami, ba sai tonggi ma i tu gula, jala asim tu sira. Ba di tung saotik pe hata sian hami, mauliate ma. Mauliate. Songon na mangolophon dohot na turut berdukacita hami sian tongatonga ni huria i. On ma hami sian tongatonga ni huria i, atik pe ndang apala rimpas sude ate, ala adong angka halangan na uli, halangan na denggan. Marpardomuan tusi ma hatanami tu hamuna, songon na paposhon rohamuna pinompar ni natuatuanta on. Saluhutna do hita na tinompa ni Tuhan i ingkon menghadap ate. Ndang adong na boi songon na taparsinta, ingkon leleng hita mangolu jala abadi di ngolunta. Alani molo dung jumpang tingkina, na mora, na pogos, na sangap, na lea, rap mudop be do hita di tano i. Jadi i ma songon na paposhon rohamu, alani unang ma gabe marlungun ni rohamu. Songon halak Kristen hita ingkon marpos ni roha hamu, marhaporseaon na togu, ndang hamatean i ujung ni pardalananta ate. Na mangkirim do hita pajumpa sogot dohot dainang on di inganan na pinarade ni Tuhan i. Songon i ma hupasahat hami songon hata sian tongatonga ni hurianta. Adong huboan hami songon ganti ni ilu manetek manang krans bunga sian hurianta ate. Lumobi na binoan ni angka inanta, punguan ina na adong di tongatonga ni huria i. Hata ni na matua mandokkon, tintin na tinopa, golanggolang pangarahutna. Tung otik so sadia na binoan ni hurianta i dohot angka punguan na sian tongatonga ni huria i, mangkorhon godang ma pinasuna ate. Ui, ma tutu. Jadi udutannami ma muse, eme sisihon raja ma dionjat tu hionghiong. Saluhutna angka pasupasu ni hulahula, angka raja dohot sude na mangkaholongi hita, mangkorhon godang ma pinasuna jala manjangkon ma partondionmuna ate. Songon i ma hupasahat hami sian tonga ni huria, songon na mangadopi dohot mangkalashon di ulaonta di bagasan sadari on di partuaon ni ina na tahaholongi on. Songon i ma hupasahat hami sian tonga ni huria ma. Amang parmusiknami, baca nomor 753. Las padomuan do tu hasahatanna i. Pardalanan Jesus di jolongku. Tarlumobi di hamu hasuhuton Situmorang. Jadi hami ro do tong dison donganmuna sahuta. Songon i nang punguan Peranginangin, nang songon i dongan deba, dongan deba sahuria. Tarlumobi hita dongan sahuta, dongan sada kesain. Jadi adong do piga-piga hami na mangkatai, alai hami ma jo parjolo sian dongan sahuta, tarlumobi STM Kekelengen. Jadi hami di Kabanjahe, di Gang Laubahing, sapunguan sada STM ma hami dohot abang nami Bapak Esra, kakak Guru Barus. Jadi on ma dalanna hami ro tuson, na tanda dohot do hami marhabot ni roha, Bang, dohot di kakak. Songon i nang sude keluarga, dohot do hami manaon lungun ni roha, tung pe nga saur matua dohonon hurasa inang on. Alana ibege hami nangkaning marpinompar inna 56. Jadi mauliate ma di Tuhan. Jadi songon na somal ipadalan do annon i tingkina, tanda na holong rohanami, ipapungu hami do annon songon na kewajibanta dohot na tarojor sian roha, ipasahat hami annon tingkina. Jadi mungkin pajumpang dope hita haduan di Gang Laubahing, molo hatana i sadu. Bagem kakak, hami pe kakak Guru Barus, hami pe jenda rehkang temanta, bas Peranginangin nari, bas gereja pe, ganci-ganci hami ngerana, saja sekali nari ulihi hami man kam, terutama kam, kakak, jenda ikut kang kalimbubuta, Karo margana, piga-piga hami sada kesain, persada-sada ari do, ingatlah kita i persada bas kekelengen, gelah sikeleng-kelengen kam sada jabu, terutama Situmorang ras permenna kam, karina ras keturunan, bibina, andena, boru Simaibang, bujur ditambahi temanta, bujur. Bujur bas kesempatan enda, hami rehna eme bas STM Kekelengen Gang Laubahing sekitarna, eme daerah Kabanjahe. Jadi hami sada STM ras silih hami, eme Bapak Esra Situmorang. Jadi bagian na silih, nteram hami na memang karina reh tu jenda. Eme nga takenca karina hami ndai turut marseda ate i bas kalaosion bibi bas waktu enda. Ja memang hita ngarana-ngarana waktu sude, makana wari sendah mekari bibi enda ibuniken. Saja ngarap hami, makana kam karina silih hami ras tulang hami, ija i bas kalaosion bibi enda tetap persada arihndu. Makana bagi hami na riwayat bibi enda, sada ngenca di berru, enem kam di laki. Pitu di laki, oh, pitu di laki. Jadi bas si pitu enda, melala macamna. Langa di tulang hami si di berru e, kai pe karina ikut kenang. Tapi tek hami makana bas kam karinana, ija na bibi enda pe kalak sirkiniteken, kam pe ngom kam kalak sirkiniteken karina. Rasada bana arihndu, gala lu bage i bas ndungi pardaten kalaosion bibi bas ingan enda, bas karina muhuli karinana. Jadi hami nga takenca turut marseda ate i bas kalaosion bibi enda, saja nari ija pagi bas waktuna, ija seh kam pagi bas inganta Gang Laubahing. Arkata kam, je pagi sipagendang hita ngarana, guna bereken kata apul-apul, gala lu bage kam karina meter ma dan bas pinakit silin i bas genduari, eme pinakit seda ate. Gala lu bage, kata situtuna memang na i bas Debata nari, sinasken karina ma Debata, kam terapul keluarga Situmorang margana. Bujur bas hami bas STM, saja nari rikut das anggaran. Singgolit bas STM-ta, enda kari bereken hami so bas waktuna, aloken do kali aru meriah ukur. Saja nari enda kini saran hami karinana, STM, bage pe teman meriah, lak tadingan teman kesain, bage pe teman sada kende. Enda cap hami karinana, makana hami karina nga takenca ikut nge marseda ate. Bujur bas kesempatan enda. Bujur. Kesempatan denggan ibereken man hami, enda i bas hita parsadaan Peranginangin margana ras anak boruna, Kabanjahe, daerah Berhala ras Sumbul. Jadi hita pe karina man kam lebe sinina hami, Bapa Esra Situmorang ras Nande Esra. Enda pe ibas parsadanta Peranginangin nga takenca turut ngenda arceda ate. Jadi aturanna ntrem hita, ndai i Sumbul pe letkang acara, maka hami ngenca ngenda perwakilan. Jadi i jenda senina kuat tabah kam Situmorang mergana karina sekeluarga besar. Nga takenca hami ibas parsadanta Peranginangin mergana ras anak beruna. Enda tetap sada arih do, mejuah-juah kam itadingken nandeta orang tuata. Jadi enda ma sada sitik sibelasken hami, janah lit ngenda singgo iaturken aturan parsadanta, maka enda kari lit nge tukur bunga man orang tuata. Jadi ija kam kari anggo mulih, harkata kam je pagi sidungi, janah sibereken ka kata apul-apul, gelah kam hita karina sitadingken orang tuata sehat mejuah-juah. Terlebih hami ibas parsadanta Peranginangin mergana ras anak beruna, nga takenca sehat mejuah-juah karina kam senina hami Situmorang mergana keluarga besar. Enda ma sitik kata hami, bujur ningan mejuah-juah, Debata tetap simasu-masu. Amin. Di gereja GPdI Oret Labora yang ada di Kabanjahe, tempat kami beribadah bersama dengan abang kami, Bapak Esra dan kakak, juga mewakili Komsel Rajawali 1 yang ada di Gang Lobaeng sekitarnya. Saya sebagai utusan mengucapkan, semua teman-teman dalam satu gereja juga mengucapkan turut berduka cita atas berpulangnya ibu di dalam keluarga kita ini. Seharusnya banyak utusan tadi karena ada acara di Sumbul. Kamilah sebagai utusan mewakili gereja. Jadi kami juga mengucapkan turut berduka cita dan sesuai dengan anggaran dasar rumah tangga yang ada, pada saatnya nanti kami serahkan, mohon diterima dengan bersukacita. Bujur ras mejuah-juah hita karina. Bujur. Sama keluarga besar Situmorang, kami dari Kabanjahe, kami itonya Mama Esra ini, mama kami saudara. Jadi seharusnya tadi di dalam acara nanti, seharusnya kami bersama Barus bergandengan tangan untuk menyampaikan rasa duka. Tapi pada kesempatan ini karena berjauhan, maka pada kesempatan inilah kami menyampaikan tanda turut berduka cita kami. Jadi, man bandu silih kami Bapak Esra bage pe tulang kami, kami keluarga Ginting mergana, tulangndu sipameren, ngataken maka ikut arceda ate ibas kalaosan bibi. Pesan kami man bandu silih kami, ntrem kam marsenina, parsada-sada arihndu, gelah ula pananda-nandai kari bibi enda ala ni rumah. Jenari sahkan kami pe man bandu karina kepada keluarga, bahwa bibi ini sudah umurnya 80. Jadi ini udah cukup. Kalau dibilang cukup, tidak ada cukupnya untuk berorang tua. Tapi ini sudah bonus, karena pada saat ini kita lihat, kalau umur-umur kita ini nggak ada lagi yang sampai seperti orang tua kita ini. Jadi, kami sampaikan pada kesempatan ini, sehat-sehat kita semua, jenari kam pe karina mejuah-juah ibas tadingken bibi enda. Enda ma huakat singasup aku nangkin ibas kesempatan enda. Sekali lagi terima kasih, bujur ras mejuah-juah. Bujur. Bujur. Miniluh pe ibas mata, kita tetap ngataken bujur man Tuhan. Jadi, kami pe arah keluarga adek Mama Esra, jadi kami pe ikut arceda ate ibas kalaosan bibi. Makana man abang pe, sabar kam bang, aminna pe anggo laos bibi. Maka jaga kesehatan. Bagi kata abang ndai, sada-sada arihndu karina. Artoto hita, maka bibi pe seh ke rumah Bapa i sorga. Jadi sada karina arindu, kami pe ikut arceda ate. Jadi enda mangenca kataku, bujur ras mejuah-juah hita karina. Di bagasan tingki on, ro do hami sian dongan karejo ni ampara niba Ama Rendi. Jadi mamereng ma, oh, memang hita di sada karejo torop so piga do. Jadi nang pe torop so piga saonari na marhalangan na uli dohot na denggan ma i. Ro do hami son hira turut berdukacita di mangkilala do ala parlaho ni natuatuanta on, anggiat ma di pudian ni ari diboan hata rapul angka rohanta. Na songon i ma jo hata na boi tarpatupa hami sian rombongan donganta siganup ari. Mauliate. Mauliate. Na marhabot ni roha apala di bagasan partingkian on. Sidohonon nami tu lae nami Ama Rio te dohot itong nami. Molo hami mandok itong nami ma jolo ala sian na pospos do ro, godang nian inang baongku do. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita di bagasan partingkian on. Hami ro sian pomparan ni ompunta, pomparan ni ompunta si Raja Naipospos, anak boru bere nang ibebere. Sesuai do kesepakatanta di anggaran dasarta, i ma sian punguan ni pomparan ni ompunta i si Raja Naipospos. Otik ndang sihataan, godang ndang pola sipujion, pasupasu na godang i ma roha mambaen sonang. Molo pe tung songon dia annon na baen taboi tarpatupa ni punguan tu lae nami di bagasan partingkian on, i ma di parmonding ni dainangta na tahaholongi on, las ma roha ni badanmu, nang las ma roha ni partondionmuna. Songon i ma hata sian hami punguan ni pomparan ni ompunta si Raja Naipospos. Alai songon on dohonon nami ma songon dok ni na matua. Asa sinabut ma inna ompu-ompu, mangihut ma dohot uratna. Nunga ganjang umur ni angka anak ni dainang on, ganjang ma umur ni angka pahompuna. Molo pe tung songon i hata sian hami sian pomparan ni ompunta si Raja Naipospos, anak boru bere ibebere, las ma roha ni badan, nang las ma roha ni tondimuna. Songon i ma hata nami sian pomparan ni ompunta i si Raja Naipospos. Mauliate. Haton nami nama hami baen jo gondangna na hombar tu siamang. Jadi songon i ma di hamu raja ni hulahula nami, bona tulang nami Bakkara, bona ni ale nami Manik, parbona nami Manik, songon i ma panggompar Pardale Pasaribu. Amang raja nami, mangarade ma hamu. Tongtong do diramoti latangki, torop pe marabana hopia, Debatangki do sumarihona, pos rohangki sonang do au, Ibana do na mandongani au. Amoriki nang bunga-bunga i, ro di sude na tinompana i, na metmetna na balga i, Ibana do na marmuduhon i. Torop pe maramana hopia, Debatangki do sumarihona, pos rohangki sonang do au, Ibana do na mandongani au. Tu Debata do pangkirimionki, di tano laut nang awang-awang i, Ibana do haposanki, tongtong do diramoti langkangki, torop pe maramana hopia, Debatangki do sumarihona, pos rohangki sonang do au, songon i ma di hamu amanami, inanami na mangkaholongi hami di bagasan tingki on. Mauliate godang ma hupasahat hami tu hamu di siala holong ni rohamuna. Di partuaon ni ina na huhaholongi hami on, ndang na holan hami hape na matean ina. Dohot do hape hamu dongan hutanami, alealenami, dohot angka dongan sapunguannami. Mauliate godang ma hupasahat hami tu hamu, sai tamba husehatna ma hamu, tamba angka pansarian, sehat hamu annon nang mulak tu ingananta be. Tung songon i pe, songon hata mangkauliatehon di haroromuna, mauliate godang ma hupasahat hami tu hamu. I pe hupasahat jo hu parkabanjahe, boha adong sidohonon. Bujur bas kesempatan enda. Aku bahasa Karo saja mi. Melala bujur hataku man bandu krina, apa pe kam laku pilihi. Tuhanlah simasumasu kam krina, janah Tuhan kari simasumasu pardalananndu seh kam kabanjahe, alu la kurang kai pe. Kami minta maaf, entah gua gian ndai pengalongalo kami, menggotak ndai gua situasi, jadi kami minta maaf, labo enda unsur sengaja kami, tapi karena bagendam ia, harap kam maklum man kam krina turang kami, age kami, bage pe ras Karo, ras kam ma ion. Jadi sekali nari huhataken bujur melala ibas kerehenndu krina, sebab la kepeken kami keluarga Situmorang ngenca turut berduka cita. Tapi kam pe krina turut berduka cita ibas i, kami ngataken bujur man bandu, Tuhan simasumasu kam krina. Bujur. Bujur. Songon i ma di hamu borunami, asa buat hamu jo tingkarta on. Las songon i ma di hamu hulahulanami, naung hujou hami, bona tulangnami, Bakkara, bona ni arinami, Manik, parbonaannami, Manik, Panggompar Panggabe, Pasaribu. Ro ma hamu angka amang rajanami. Di hita marga Bakkara, boru bere dohot ibebere, ison ma hita. Asa rimpa hita sesuai mangadophon joujou ni pamoruonta marga Situmorang. Ala berkebetulan hita, bona tulang ma hita ison nuaeng. Aba, arade hita ison. Marga Bakkara. Hupasahat hami tu hamuna, marga Manik. Hami Bakkara gora-gora tulang, raja i, bona ni arinami marga Manik. Gabe jala horas. Di hita na marhahamaranggi, Manik na adong di luat on. Songon i nang dohot boru bere ibeberenami, asa tuson hita nga ro panjouon ni amangborunami marga Situmorang. Hah? Gabe ma jala horas. Horas ma rajanami. Parjolo di haroronami nangkin sesuai dohot joujoumuna. Bona tulang ma hami marga Bakkara, suang songon i nang bona ni ari marga Manik nangkiningan. Jadi boha amang marga Manik? Di haroronta di bagasan tingki on, tabangido jo sahali gondang mulamula. Gabe, gabe. Gabe. Dos rohanta. Dos ma rohanta. Gabe ma. Di hita boha, marga Bakkara, boru bere ibebere. Ai so sude? Oke. Amang parmusiknami. Ala nunga sahat hami tu bogu ni gellengnami marga Situmorang di bagasan tingki on, dison do hami ro bona tulang ni nasida dohot bona ni ari nasida. Bahwa nunga sahat hami dison, baen jo amang gondang mulamula i. Mauliate ma di hamu amang parmusik, nunga dibaen hamu gondang mulamula. Di bagasan ombas on pe. Boha, ampara marga Manik. Di na laho mangaliat hita, sisada hata ma hita, las isi ma tapasahat harbue pikirta ate. Songon i ma amang boru da. Molo las ison pe hami mangaliat, ndang hupasahat hami angka nantulangmuna annon boras pir tu hamuna. Las ma rohamu ate. Amang parmusiknami, baen ma jo gondang liatliat i, asa las ison ma hupasahat hami boras pir tu pargellengonnami. Baen ma. Gabe rajanami. mangaliat hami di bagasan tingki on, asi ma roha ni Amanta Debata tong. Amanta Debata, di parujung ngolu ni ibotonami on, asa anggiat ma dapot ma di hamuna liat ni panggabean dohot liat ni parhorasan. Ima tutu. Jadi tarsongon on, amangboru. Gabe ma, rajanami. Hami pe angka bona tulangmuna on, huboto hami do waktu. Parjolo ma hami ate marga Manik, baru on do sae hami hupasahat hami tu hamu. Mauliate. Hata ni natuatua na mandok, ompunta na parjolo na martungkot tu salagundi. Adat ni na parjolo ihuthutonon ni na parpudi. Mauliate ma i Tuhan, mauliate ma nang di hita. Gabe asing nuaeng on paradatan. Ompunta na parjolo na martungkot tu salagundi, pinungka di parjolo ipatureture angka na pudi. Songonari, adong songon on diboan hami songon silas ni roha. Ulos ni daging, anggo ulos ni tondi Amanta Debata ma pasahathon tu hamuna, gellengnami saluhutna dohot angka pahompunami dohot nononami da. Alana sesuai sian dos ni rohanta. Hami bona tulang na mamupus simatua ni on ma nuaeng hami antong. Gabe, gabe. Alai sian dos ni rohanta, lima do inna hamu sian hami dalan ni pasupasu tu hamu. Mangido ma hami tu hamu amangboru, na lima on hamu ma mangaturhon on. Di bagasan tingki on, di parujung ngolu ni paribotoon on, molo hami nian boha ma rohanami maradophon hamu, alai nunga songon i dos ni rohanta, sesuai do adat di parbuluan on. Na songon dia pe nian boru baenonnami, las ni rohanami maradophon hamu na gellengnami saluhutna. Alai nunga songon i dos ni rohanta i. Molo tung songon dia pe annon, songon ulos ni daging na boi tarpasahat hami tu hamu na gellengnami saluhutna dohot angka pahompunami saluhutna. Hami na mandok, martangiang ma hami tu Amanta Debata asa anggiat siganjang umur ma hamu, pasupasuon ni Debata dohot tangiangkononnami hu joloan ni ari on. Molo tung adong i angka tubumuna sikola, sai anggiat angka anak na pistar ma i. Molo tung adong dope angka na metmet antong pasupasuon ni Debata, sai simbur magodang ma i pasupasuon ni Tuhan. Anggiat di haroro ni hami bona tulangmuna di bagasan tingki on, asa dapot ma di hamu angka na uli, dapot ma di hamu na denggan, dapot dohot sada ni roha. Ima tutu. Jadi songon i ma amang parmusiknami. Asa baen hami jo songon ulos ni daging angka gellengnami on. Baen jo gondang na bagak tortorannami. Ima di ampara niba, songon i do angka anak niba na dison, na sinahasuhuton ni angka pinompar ni angka on. Dohonon tu hamuna hata mauliate, ala binereng do hamu di hita angka ampara di ulaon ni angka on. Mauliate ma di Tuhan i, mauliate ma nang di hamuna. Jadi dison ro do hami gelleng ni hulahulanta marga Bakkara. Na udur do hami dison boruna dohot bere, ibebere. Jadi sada bahen do hami hira manumpahi hamu angka amparanami. Tung otik pe na boi hupapungu hami, ba sai godang ma pinasuna da angka ampara da. Gabe, gabe, ampara doli. Di bagasan tingki on, di na ro hami, ima hulahulamuna marga Manik Bona ni Ari. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna, ala hipas do hamu dapot hami, hipas do hami sahat tu bagasmuna di bagasan tingki on. Jadi di bagasan tingki on, angka amangboru. Gabe. Adong do hututi nantulangmu nangkin boras ni pir. I ma na huboan hami. Adong do hata ni matua, dok pir ma pongki, balu-balu pansalongan. Pir ma tongtong di lubuk saluhutna, laju-laju tu loloan angka pangomoan. I ma tutu. Tarsongon i ma nian amang boru. Gabe. Tarsingot di Martonggo Raja nantoari. Memang lima do. Alai husungkun do hamu nantoari, ba hamu ma amang boru na patuduhon asa boi hupasahat hami songon ulos siganjang rambu tu anak ni namboru nami, pinompar ni namboru on. Tarsongon i ma sidohonon nami amang boru. Jadi pomparan ni namboru nami. Tung dison pe haroro nami ibereng hamu jongjong torop sapiga. Ba sai Tuhanta ma antong mangalean tu angka na mangihut di angka silas ni roha. Jadi dison pe adong do huboan hami songon ulos na ganjang. Siganjang ma antong barita gabe, ganjang barita horas. Tung songon on pe ulos na huboan hami, unang bereng hamu nilai ulos on da amang boru da. Holan tangiang nami ma sijaloonmuna sian hami. Songon i ma di hamuna pinompar ni namboru nami. Adong do hata ni matua, dua, tu angka nang matua, andor haduka ma ihuthon ni lombu, arditi tali ni horbo. Pengpeng ma hamu nang saurmatua, sahat ma tong tu na marnini, sahat ma tu na marnono. I ma tutu. Suang songon i ma nang di hamuna saluhutna pinompar ni amang boru nami. Adong do hata ni matua na mandok, balintang ma pagabe na di tabo-taboan. Ari ruma gabe tu joloan ni ari on, asal ma tongtong hamu marsipalolo-loloan. I ma tutu. Sahat ma solu, sahat tu bontean Tigaras. Nunga sahat hupasahat hami ulos on, sahat ma hamu leleng mangolu, sahat tu bontean, jala tongtong ma hamu saluhutna dipasu-pasu Tuhan. I ma tutu. Tarsongon i ma sian hami amang boru. Jalo ma musikna ate. Amang pargulung parkunci. Baen hamu jo musikna, asa hupasahat hami ulos nami. Molo tung ro pe hami mamolo hamu dohot dalan ni angka paribanmuna on, manjalang hamu asa las roha ni daging, las roha ni tondi. Amang parmusik nami, baen jo gondang pohol-pohol i asa hupohol hami jo angka pahompu nami dohot bere nami on. Baen. Amang pande na malo. Ndang hapalang las ni roha ni angka tulang nami on di angka gora-gora nami. I na taridu hami ala marsirang do natoras nami. Ro do nasida laho mamolhot hami. Hami pe tong tama ma laho marsomba nasida. Asa baen damang gondang somba i. nami, baen ma jo sitiotio asa dohot hasahatan ni. Mauliate ma. Hugoar hami ma muse pangolian ni hami na marhahamaranggi, marga Sigalingging, Lumban Gaol, Pasaribu dohot Pasaribu. Sai mardalan ma hamu angka tulang. Di amangboru nami saluhutna. Gabe ma tulang. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Huhilala rohanta do memang parpunguanta on na dirahut dipapungu huhut dipadomu Debata hita marhite holongna, atik pe marhite on ulaon habot ni roha. Marhite i ma angka raja ni amangboru, dison ro do hami raja ni hulahulamuna, i ma hulahula na marhahamaranggi. Na parjolo dison hami naeng hulahula marga Lumban Gaol. Gabe. I ma marhitehon pangolian ni laenami amangborunami Ompu Dodi. Ompu Dodi, jongjong amang. Oke, jongjong be hami so. Ai disi ma nasida. Gabe amang, gabe. Namborunami nunga disi be. Dison do, dison do. Gabe, mauliate ma namboru. Marhite i dison ro hami patuduhon na sisada parsaoran hita, i ma marhitehon di parmonding ni dainang na taholongi on. Dipapatar hami do di sadahon ni rohanta bahwa sitaononmuna i sitaononnami do i. Hata ni na matua do na mandok angka raja ni amangboru. Gabe amangboru. Tulang. Runsang do uainna boltok eme. Ulaon ni hulahula tongtong do i ulaon ni gelleng. Manang pe ulaon ni gelleng tong do i ulaon ni simatua. Marhitehon i do asa rinta hami dison angka raja ni amangboru. Molo pe tung songon dia annon di haroronami, i ma di parjongjongnami dison torop so piga hami angka raja ni amangboru. Sidohononnami anggo uhumna nunga dison be. Alai molo pe tung songon i, molo tung holan boras pir pe na boi hupasahat hami songon dalan ni parjumpanganta di bagasan tingki on, andorang so tauduti angka ulaonta, las ma roha ni amangborunami. Songon i ma sidohononnami tu raja ni amangborunami saluhutna. Mauliate. Mauliate ma tulang. Hata on hupasahat hami tu dongan sapanggalan namboru marga Pasaribu. Di ma di parsaor ni matua ni namborunami on. Helanami parsadusuk, pajonok tu son. Hulahula, anaknami si Dodi, pajonok tu son. Namborunami na landong. Unang gabe annon dilului muse. Jadi molo tung songon dia pe annon di haroronami angka namboru, las ma rohamuna. Alai parjolo ma jolo hupasahat hami annon harbue pir. Songon i ma boaboanami di haroronami hulahula na martinodo sian marga Pasaribu, i ma pangolian sian namborunami na landong. Boti ma. Mauliate ma tulang. Jadi mauliate ma di hamu amangborunami. Dison ro do hami tutu hulahula na marhahamaranggi Pasaribu. I ma pangolian sian laenami ama ni Herma. Tung songon i pe haroronami nuaeng dison torop so piga, las ma rohamuna amangboru. Songon i ma sidohononnami. Mauliate tulang. Ala naeng borhat ma hami pasahathon harbue pir tu parboruonnami, baen damang ma na hombar tusi amang. Mangaliat da, mangaliat. Adong boras siribur-ribur na pinasahat ni inanta soripada. Songon hata ni natuatua ma tutu dohononnami. Pir ma inna haraton pining, tonggi haraton tobu. Pir ma di hamu tondi madingin, lam tu tonggina ma tu joloan ni ari on. I ma tutu. Mauliate. Ate, amangboru. Jadi hombar tu kesepakatan naung tahatai di angka ari naung salpu di na marria raja. Gabe, amang. Nian anggo hami angka raja ni amangboru rade do hami nian, alai i ma dos ni rohanta bahwa na laho sipasahaton marhite songon dalan ni tangiang. Lima do ra angka, amangboru. Gabe, gabe, coba. Mauliate. Jadi songon on di hita, tarlumobi ma di ulaonta di bagasan tingki on. Di amangborunami, namborunami dohot saluhutna pinomparna. Dison ro hami patuduhon sisada las ni roha, lumobi ma sisada dok ni roha hita di parborhat ni namborunami manang ibotonami di bagasan tingki on. Alani i molo pe tung songon dia annon di haroronami di bagasan tingki on, molo hami mandok marhite tangiang mardongan ulos herbang do hami ro maradophon hamuna. Asi roha ni Tuhan, herbang ma tangan ni Tuhanta mamasumasu ulaonta di bagasan tingki on. Asa lam tu ari na mangihut pe sidohononnami tu hamu, sada rohamuna, sada di angka ulaon, baru pe marhite sian i tarida ma parbuena maradophon di angka na marhulahula boru nang marhite di ulaonta di bagasan tingki on. Suang songon i ma dohononnami tu saluhutna pinompar ni namborunami di bagasan tingki on, hata ni na matua do na mandok, angka lae iboto. Ganjang tiang ni ruma inna, ganjangan tiang ni sopo. Pangkulingonnami ma antong Debata marhite tangiang. Nunga ganjang umur ni natuatuanta on, pos rohanami marhite asi dohot holong ni roha ni Debata, umganjangan ma umurmuna di angka na umposo. Antong dohononnami ma muse, molo pe naeng mangalangka hamu sidohononnami, asa tu dolok pe hamu dapotan pabaga na lomak, tu toruan pe hamu sai dapotan mual na tio pasupasuon ni Amanta Debata. Asa ganjang ma inna aek di sungai, tio aek di sumur, di pinompar ni namborunami ibotonami on. Saluhutna ma hamu pinomparna siganjang umur, huhut sitorop pinompar. Antong dohononnami songon hata manimpuli, asa sahat-sahat ni solu sahat tu bontean, sahat tu Tigaras, marhite ulaonta di bagasan tingki on. Leleng hita mangolu sahat gabean jala tongtong horas-horas. Marhite i, nangkin na parjolo tu Ompu Dodi, i ma songon dalan ni tangiang. Annon laos mangihut ma, sada, dua, tolu, opat, lima kan. Dung i, dung tapasahat annon i, taampehon, tatogu, taliat, saliat pe. Baru mulak ma muse tu ingananna. Songon i ma da di hita da, asa hupangido hita gondangna. Songon i ma ate angka raja ni amangboru. Gabe, gabe, sudah. Jadi songon i ma di hamu parmusiknami. Ala naeng borhat ma hami pasahathon songon dalan ni tangiangnami tu parboruonnami. Baen hamu ma jo musikna na hombar tusi, baen damang ma. Jadi mauliate ma. Mauliate ma di hita. Mauliate ma nang di Tuhanta di ulaonta sadari on. Jadi mangkatai ma hita angka amangboru. Gabe ma rajanami. Son ro do hami hulahulamuna na martinodohon. I ma na naeng pasahathon parhitean ni tangiangnami. Molo tung pe songon dia annon amangboru, unang bereng hamu rumangna. Parhitean do i, anggo na mamasumasu Amanta Debata do. Jadi sesuai dohot pangkataionta di ria raja amangboru, lima. Jadi hami amangboru, hurang do huboto hami hapeahan ni on. Alai anggo i ginjang ni lima nangkaning, na boi do baenonnami. Alai i do dos ni rohanta. Jadi sonari pe amangboru, sesuai do dos ni rohanta, lima idokkon hamu parhitean tangiang sian hami. Hamu ma amangboru na patotahon i. Jadi di haroronami hulahulamuna tung mansai las rohanami. Di naung matua dolok namborunami on. Sidohononnami amangboru. Timbo inna roang ni sopo, tiang ni ruma. Nunga ganjang be nian umur ni namborunami on. Sai umganjang ma umur ni na umposo. Dangka ni hariara, sitorop ni rantingna, rumbun manang bulungna, tanggo ma i pinareteithon. Hanon tu joloan ni ari on, sai torop ma hahana di hamuna na maranggi, suang songon i ma nang boruna, sitongka ma panahit-nahiton. Ima tutu. Lomak silinjuang, lomak so nibaboan. Tu dia pe hamu mangalului angka dalan ni ngolu, tusi ma dalan ni angka pansamotan. Songon i ma hatanami amangboru, tai pasahat hita ma. Nang dope? Oh. Baen musikna, baen. Songon i ma amang pande nami. Baen ma jo amang bah. Nombar tusi asa pasahat hami jo. Di dalan nami on. Mauliate ma. Jala dilehon hamu do kesempatan di hami laho pasahathon hatanami tu inangudanami, ima inanguda Silandong. Tung songon i pe inanguda haroronami annon, unang pala boha roham, nuaeng adong do hami dison, maenmu, anakmu, dua tolu. Molo tung saotik, tung songon dia pe annon pambaennami, songon na mangurupi ulaonta on inanguda, ba sai tonggi ma i tu gula, asim tu sira. Ba mauliate ma. Mauliate amparana. Jadi mauliate ma tutu di ulaon parsaurmatuaon ni namborunami on. Dison ro do hami hulahula na marhahamaranggi Pasaribu. Sesuai tu tonggo raja nantoari, ima ma ulos na naeng pasahatonnami sian dos ni rohanta. Alani i hupasahat hami ma tu amangboru, aturhon hamu ma hasahatanna, asa hupasahat hami. Mauliate ma. Songon i ma tutu di hamuna laenami, amangborunami, namborunami, nang berenami. Dison ro hami naeng pasahathon ulos tu hamuna. Molo pe parsanggoman na boi hupasahat hami, anggo pasupasu ni Tuhanta ris do hamu dapotan. Jadi tung songon i pe annon ulos na boi hupasahat hami, unang ma bereng hamu nilai ni ulos i. Anggo ulos sebagai simbol ni habatahonta do on, dalan ni tangiang. Jadi dalannami ma martangiang tu Amanta Debata. Anggiat tu joloan on lam dilehon Tuhanta ma di hamuna hasadaon dohot dame. Dilehon Tuhanta ma di hamuna hahipason. Sai dipasupasu Tuhan ma angka na niulamuna, sinur nang pahapahamuna. Molo pe tung songon i annon ulos na hupasahat hami, sai tu ganjangna ma umurmuna. Asa songon hata ni natuatua ma dohononnami. Ganjang inna bulung ni tobu, marbanebane nung lam matua. Ganjang ma umurmuna saluhutna, lam tu gabena, sahat tu na saur matua. Songon i ma amangboru. Amang pandenami, asa hupasahat hami dalan ni tangiangnami. Baen ma amang musikna, hombar tusi. ma. Inna roha amangboru, ihusiphon dongan sisada pangalaho boru. Ai boha, jolo tapohol ma gellengta baen na. Rade do hami tulang, ndang na so ra. Alai tulang marsoara hutangihon hami do tulang. Oh, gabe amangboru, ai holan on sidohonon nami sian hulahula na marhahamaranggi. Molo pe annon angka amangboru sisada pangampuon hamu di ujung ni ulaonta, gabe ma ulala asa tapangke tingki. Mauliate ma tulang, alai molo tung pe poholpohol ganjang ibaen hamu, las rohanami angka tulang. Gabe horas. Jadi songon i ma di hamu parmusik nami. Naeng ro ma hami mamohol pargellengon nami saluhutna, baen damang na hombar tusi amang. Amang na mangkompar uti. Hata ni natuatua na mandok, asa tinahu tu mual tio binahen tu panuatan. Baen damang sitiotio laos padomu tu hasahatan. Hujou hami ma tulang nami raja i pangolian ni anak dison, marga Manik, Habeahan, Barus, Banjarnahor, Pasaribu, Sihombing dohot Lumban Gaol. Na tagali jolo-jolo ma angka tulang. Gora hami angka tulang, nangkin hugoari hami Manik, Habeahan, Barus, Tamba, Banjarnahor, Sihombing dohot Pasaribu, Lumban Gaol, dohot pangolian ni hami na marhahamaranggi anak manjae, i ma Sihombing, Simatupang, Silaban, Samosir dohot Sipayung. Angka raja nami, pat ni gaja do tu pat ni hora, anak ni raja do hamu angka tulang jala siboto roha. Molo pe sapardalan hamu, tong do di bagasan las ni roha. Alani hupangkilalahon hami ma hombar tu panggoraon nami, amangboru nami, baen hamu jo kursi an. Asa on ma gondang mulamulanta, on ma gondang liatta. Laos dison ma hita manjalang nasida, laos dison ma tapasahat boras pir ate. Asa sali mangkatahon hita. Amang parmusik nami. Gabe, Mang, gabe. Di bagasan las ni roha do hami mandapothon amangboru nami Situmorang on. Jala udur do hami, marnasib hami, torop pomparan ni amangboru nami on. Pitu anak, ison do hami pitunsa. Alani amang, asa ro hami mandapothon. On ma gondang mulamula, on ma gondang liat, jala on ma gondang na laho pasahathon boras pir. Baen gondang na, Mang. Masuk, masuk. Tapahinsa, tapahinsa. Tapahinsa. Sian angka nantulangmu do. Dohot ompungmu i ma hulahulanami. I ma boras pir. Didok natuatua pir ma pongki bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimu. Tarlumobi di pinompar ni namborunami on. Jala martamiang hami tu Amanta Debata. Hudia hamu mangalangka. Tusi ma dapotan angka parsaulian. I ma tutu. Songon i ma songon hata ni boras pir. On pe, songon utusan sian hulahula di odoran ni hulahula na pitu on. Hupasahat hami jo tu tulangnami Silaban. Dos ma roha, boha di hamu angka tulangnami. Di hami pangolian na pitu. Adong manambori boras pir, dos ma rohanta. Gabe. Jadi hita pe na saodoran. Boha, sai sagalung ma tabaen ate. Sahat tu ulos angka, ulos holong ate. Sai annon sian hami, pasahat hami, molo na mamohol hita annon rap hita ate. Mauliate ma. Jadi di hamu, amangborunami, tarlumobi ibotonami na lundu. Dohot di berenami lundu. Tangihon amang. Ho ma sebagai panggoari ni namboru. Molo ompungmu nangkin si Meibang hubege do hatana i. Alai molo di sementara olo gait. Adong do teka borunami, buan ma inna. Alai memang alani holongna do mambereng ho amang. Alani molo hami sian tulangmu di pudian ni namboru on marlungun tondim. Hatop ma ho marhasohotan. Iyo do, tulang. Jangankan si Meibang, hami marga Manik pe rade do hami. Molo so jora ho, ala riting do boru Manik on. Molo so jora ho, ba alap, rade do. Da, amang da, ingot hatanami on. Ndang ulang hata. I ma holongnami tu ho. Jadi di ibotongku. Molo hami angka ibotom. Molo ilala rohanami hurang do pambahenannami on. Jala ndang diboan hami angka ulos na arga. Na mura-mura i do. Dohot lapatanna. Asa mura-mura dapot angka parsaulian. Berarti unang nilai ni ulos. Haradeonnami angka hulahulamu ma na boi mangadopi ulaon parsaurmatuaon ni namboru. Ndang i to da? Amangboru. Gabe. Sesuai dohot na marria raja. Adong do panontu ni sibahenonnami. Saonnari hupasahat ma tu amangboru. Tu dia ma hasasahat ni naung tatontuhon ni natuatua ulos sian hami pangolian. Khususna siangkangan. Baen ma amang. Ya. Baru. Kusot sada, kusot sada. Hola. Kusot sada, oke. Horas. Kembali ke laptop. Ada bolo ho, ho bisa terus. Nga amangboru? Jadi tu pasahat hami jo tu pariban. Adong sidohononmu? Paima hu tulang. Ro hita asa sada hatanta. Loloan bolon na nihormatan di bagasan habot ni roha. Saluhut keluarga Situmorang, mauliate di hasadaon ni rohamu paborhat natuatua on. Santabi saotik hatangku tu paribanku, tu kakak, nang tu anaknami si Lundu dohot si Goklas, dohot anggina na so ison dope. Mauliate ma di hasadaon ni rohamu, las rohanami angka keluargamu. Jadi na songon dia pe annon haroronami angkang dohot anaknami, las ma rohamuna, songon i ma gok ni rohanami, songon na mandongani hamu pasangaphon natuatuanta on. Sada pesanku angkang, pesan na pinasahat ni hulahulanta tu au, tingki parujung ngolu ni simatuangku, pesanna tu au, inna. Jala pasahatonku muse tu ho, ala hita do marpariban marsitungkoltungkolan. Ho si nomor dua tubu ni omakta, au si nomor tolu boru, alai hasohotanta gabe siangkangan hita. Didok ma tingki tu au songon on. Nunga marujung natuatua on, berarti ho nama Siboan dame dohot angka las ni roha di tonga keluarga, inna. Jadi pesanku, Kak, ala hita marlas ni roha, marsipaingot-ingotan, naung burju ho saleleng on, tambai jagom martinodohon, jala angka tinodohonta on pe, itambai jagona markakak, marsiunduk-undukan hamu, rap tu dolok, rap tu toruan, asa dapot rejeki dohot angka pasu-pasu di pudi-pudian ni natua-tua on. I ma pesanku, Kak, dohot di si Lundu, anak nami, ingot sude pesan ni natua-tua, mansai godang nangkin hubege, sampe adong nangkin hata taringot jamita, ndang pola huulakhon be i, ingot ma hata jamita nidok ni amanta nangkiningan i da Lundu da. Songon i ma angka damang dainang na boi hupasahat hami sian pariban, mauliate. Tubu ni tulangmu marga Silaban. Apal tung pe. Piga torop hami na ro, boha baenon situasi na manontuhon. Manang songon dia pe annon, ito na boi tarbaen hami, songon angka pasu-pasu, mardalani holong. Anggo pasu-pasu situanta do. Anggo sibadu tondi annon ma dipasahat hami, songon na mangoli ito da. Songon i pe hata na boi tarbaen tu hamuna, ibotongku, mauliate ma ho Lundu. Sian dia ma tutu marlundu na uli, marlundu na denggan di hamuna, angka bebelengku nang ibotongku. Songon i ma hata mardongan, mauliate. I do, si Cici, maksudhu, asa ro hami, ala torop do hami na marhahamaranggi, hulahulamon, dohot paribanmu, dohot tulangmu, asa ro hami pasahathon ulos holong. Parmusik nami. Santabi jo, santabi jo raja nami. Marsa, di hamu pomparan ni namboru nami pitu hamu. Boha pe odoran nami na pitu on do borani mandok hatangkon. Bagak jolma na dok tampan songon au sian jolo bereng ate. Alai manat hamu. Molo di ulaon on di pudianna do. Hataridanna. Jala ampehononku ma hatangkon. Nangkin hutangihon do, molo puasa on ndang hea didok. Mora do nian. Didok natuatua, anian pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu do gabe. Asal ma totop hamu na pitu marsipaolooloan. I ma tutu. I ma hombar na hudokkon i, di pudianna do bagak. Molo dapot do diulahon hamu i, pasti ma dapot angka na uli na denggan, di hata nami pe, ampe ma i tu simanjujungmu, tuak tu abaramu, boanonmu ma i sahat tu martonga ni jabu. Songon i ma hata na uli, hata na denggan sian hami, pangolian sian marga Manik. On pe tu pasahat hami tu bapatua nami. Jadi, habean. Santabi. Jadi molo sian hami hulahula habeangan, na mandok na parjolo hata ni na matua, balintang ma pagabe, tumundalhon sitadoan. Arimu ma gabe saluhutna amangboru nami na marhahamaranggi, dohot i angka pomparanna, asal ma olo hamu marsipaolooloan. I do sian hami. Jadi molo parhitean ulos amangboru, hombar naung itahatai di ria raja. Nangkin hubege hami do sian haha nami, haha parhundul nami, lima. Jadi marsiboha do hami amangboru. Tu ise do hasahatan ni ulos sitorop rambu na lima-lima on? Mangkuling ma amangboru sian i. Tunjuk amangboru ma. Hami, lae nami. Hami dison ro hulahulamu, pangolian si nomor 2. Jadi, molo taringot ulos sipasahaton nami on, adong hata na matua na mandok, anggiat ma dapot barita, ganjang baritana di hamu saluhutna pomparan ni namboru on. Anggo taringot nilaina do on, na tinopa ni na sian Baliga do on, alai pasupasu na sian Tuhan i ma jalo hamu, tarlumobi ma di lae nami dohot ito nami, segalian ma hamu pinompar ni amangboru nami on saluhutna. Ndang adong tambaanmu, Amang da, saotik, so ditapinta musikna. Jadi mauliate ma di Tuhan. Parjolo sahali dohonon nami mauliate tu amangboru nami. Tarlumobi ma pinompar ni amangboru nami on saluhutna. Di na hupaihutihut sian nantoari sahat tu sadari on. I nama ulina jala i do dengganna. Sidohonon nami dohot pesan nami sian hami horong ni hulahula anak manjae. Bentuk hamu ma jala pupuk hamu ma di sada ni rohamuna tu ariari na mangihut, alana namborungkon nunga laho. Pesanku tu hamuna laenami siangkangan. Hamu do ganti ni natuatua, na ingkon hamu do na gabe mangaturhon saluhutna di rumah tangga manang di hasadaon ni rohamuna tu ariari na mangihut. Alana na huboto di bagasan angka keluarga, laho natuatua olo do dao di angka na marhahamaranggi. Alai pesanku, unang ma nian songon i, ingkon marsada ma hamu tu ariari na mangihut. Na saotik do permasalahan, mari kita perkecil. Yang kecil mari kita hapus. Baru pe dapot hadameon. Anggiat ma Tuhan na pasahathon i tu hamuna pinompar ni amangborunami di tingki on. Tarlumobi ma di hamuna laenami, lae si Saido. Dison lae, ito. Ro do horong ni hulahulamuna dohot di angka edamuna, anggimuna, nantulangmuna pe manang nantulangta pe dison do. Na hudokkon lae, ito, torop do hami saluhutna hulahulamuna tubu ni dainang. Alai boha ma baenon lae? Boha baenon, ito? Anggo rohangku nian dohot di roha ni angka hulahulamuna, ingkon sada do hami na jongjong dison. Alai ala adong do kesibukan-kesibukan ni nasida na tersendiri, au ma na gabe utusan. Alai pos ma rohamuna ito dohot laengku. Anggo tangiang sian hami mangido tu Amanta Debata, anggiat ma tangiang dohot pasupasu dipasahat Amanta Debata tu hamuna. Sehat hamu, tarlumobi ma di angka berenami. Aha dilului nasida di karejona manang na di sikolana, Tuhan ma na patuduhon. Sai dipadao Tuhan ma angka parsahiton di hita saluhutna. Marsada hita di bagasan angka dos ni roha. Tung songon i pe na boi hudokkon hata na jempek, ito, Tuhanta ma na pasahathon i tu hamuna. Sidok boti ma ito dohot hamuna laengku. Pinasahat. Jadi amangboru, asa andorang so pasahat hami ulos torop rambu on. Jadi di hamu, nga rade hamu si amangboru, namboru. Oke, amang pande nami. Gabe, amang, gabe. Baen hamu ma musik na hombar tusi asa pasahat hami ulos torop rambu on. Mama Esra, Boru Barus. Jadi, buat keluarga besar Situmorang beserta keluarga, kami pun turut berduka cita. Harapan kami ke depan, diberikan Tuhan tetap kesehatan. Walaupun mungkin nanti beberapa hari ke depan mungkin sudah pulang ke tempat masing-masing. Harapan kami, doa kami, kam tetap diberkati Tuhan sampai nanti ke tujuan sehat-sehat semua. Jenari, man kakak kami, khusus man turangku. Nah, turangku pe, jaga kesehatan, ula na sakit-sakit ninna man turangku. Tuhu mora kelateta, adi tadingkon orang tua, tapi uga ban, bas wari piga wari silewat, enggo si waktuna, bibi, ntah pe ompung orang tuanta enda anggo ngadap man Tuhan. E maka man tulangku pe tetap jaga kesehatan. Bage pe man bibi, Bi, mungkin kecewa mungkin kita ya, berat hati mungkin kita dengan kepergian bibi ini. Cuman tidak mungkin lebih berat kita rasa ketimbang dengan tulangku e, adi ia kak ndusim lalana, kenanganna ras bibi. E makana man bibi pe jaga suasana hati tulangku. Segelahna tulangku pe ulang dekah-dekah sangke larut di bagas kesedihan. Manjar-anjar ngerana. Gelahna malem ate tulangku e, amin pe bibi la nai i rumah. Jadi bage ma akap hami man bandu karina keluarga besar Situmorang. Harapan kami, doa kami, sehat kam semua, walaupun orang tua kita, bibi, sudah duluan menghadap sama Tuhan. Jadi kami pun mungkin tidak banyak bicara. Inilah dari kami. Tuhan memberkati, sehat kita semua. Terima kasih. Bujur. Horis ma nangkin on sian Karo. Molo boi horis di Karo iban musik. Bujur. Pasahat hami ma muse tu hulahula nami marga Tamba. Jadi ala naung sahat tu pangolion ni si nomor 4 marga Tamba. Jadi na mangalean angka inganan dohot angka partingkian tu hita, na boi ma i tapangke di sadari on. Mulai sian na marujung ngolu, saur matua, namboru Ompung Lundu boru Simaibang on, sahat tu partingkian on. Tongtong hita di bagasan las ni roha dohot hot dame na sian Tuhan i. Jadi molo sian hami pangolian marga Tamba, alana nunga itangi hami nangkiningan, mulai sian parmasuk ni horong tulang hulahula sahat tu tingki on, nunga tung mansai godang angka hata poda dohot angka hata pasupasu tu hamu pamoruon nami keluarga besar Ompu Lundu boru Simaibang. Jadi molo hami mandokkon sian marga Tamba, gabe na niula sinur na pinahan, lam husehatna ma martambatamba manang hajolmaon di hamuna hu joloan ni ari on, di pudipudian ni namboru na tahaholongi on. Jadi hami mandokkon amangboru, ndang na mangorui sangap hami hulahulamuna marga Tamba tu hamu pamoruon nami, tarlumobi ma tu helanami, laenami Ama Sipa dohot ibotonami Nang Sipa. Ndang adong mangkurangi sian dos ni roha. Nian molo angka dalan ni pasupasu laos pasahaton nami tu hamuna pamoruon nami marga Situmorang i, hurang dope nian i molo sian angka pardagingon ni hita dohot sian angka las ni rohanta. Alai songon na hudok nangkiningan amangboru dohot boru dohot angka laenami, angka ibotonami, ndang adong na umbalga, ndang adong na mangkurangi dohot mangalaosi sian dos ni roha. I ma dos ni roha i di hita na marhula boru di angka paradatanta. I ma parrononami. Jadi marsongon dia pe annon na boi tarpasahat hami inon, molo mangulosi badanmuna hami angka hulahulamuna. Alai molo na mangulosi di angka partondion di hamu angka pamoruonnami, holan Amanta Debata do na tuk mangulosi i. Jadi hami mandok di hamu pomparan ni namborunami Ompung Lundu boru Simaibang on, pitu anak sada boru. Jadi songon na nidok ni angka natuatua, ualu ma hamuna angkup ni angka pahompu nuaeng pinompar ni namboru on. Jadi molo na matean ama, matean ina, holan siangkangan inon do. Molo na pitu nai, adong do ama, adong do ina di keluarga besar ni Ompung Lundu Situmorang Simaibang. I ingot hamu ma. Ate naung di bagasan habaluon ito si Lundu, adong do berenami si Lundu laho mamboan solu ni keluarga Ompung Lundu Situmorang. Manang na aha pe na masa di hamuna keluarga besar, di paradatan, di las ni roha dohot angka dohot ni roha, adong do ama, adong do ina na laho manguluhon di angka ulaon di keluarga besar ni Ompung Lundu. Jadi pos rohanami di hamu angka laenami dohot angka ibotonami, angka pahompu, sude ma hamuna pomparan ni Ompung Lundu Situmorang boru Simaibang na huhatahon, na hupandohi hami, sahat tu hamu angkup ni na marhahamaranggi. Pos rohanami. Tarlumobi ma tu ho damang natuatua. Gabe tulang. Sai panjang ma umurmu, dipasupasu Tuhan ma damang da. Huhut mardongan hasehaton. Jadi sidohononnami di angka laenami, ibotonami, unang margulut hamuna di arta na tininggalhon ni namborunami on. Alai mardos ni roha ma hamu di pomparan ni saluhutna pomparan ni amangborunami, namborunami, na laho patureturehon di angka arta tinading ni namborunami on. Alai margulut ma hamuna di angka pasupasu na tininggalhon namboru on, pasupasu na sian Tuhanta, dohot pasupasu na sian angka hulahula naung sahat tu hamuna. I ma pesannami, asa dapot songon didok ni natuatua: Asa adian ma pagabe tumundalhon sitadoan, arimuna ma gabe tu joloan on, molo tongtong hamu olo marsipaolooloan. Asa eme ni sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Debata na martua, sude ma hita diparorot. Molo dung sahat na dipasahat hami angka dalan ni holong, dalan ni pasupasu tu hamu angka pamoruonnami, laenami, ibotonami, asa sahatsahat ni solu ma tinogu sahat tu bontean ni Tigaras. Sahat ma hita mangolu, leleng ma hita, sahat ma tu panggabean, sahat ma huhut tu parhorasan hita saluhutna na marhula boru. Jadi songon on amangboru, aturhon ma asa pasahat hami dalan ni pasupasu. Hombar tu angka dalan ni holong pasupasu hami tu pamoruonnami, baen hamu ma na hombar husi amang. Jadi amangboru Raja Situmorang, hami dison songon tulang ni berenami Nasipa, tulang ni parumaenmu. Jadi ito lae, angka amangboru na burju, namboru na basa. Molo tung pe harbue pir, harbue sakti huboan hami, sakti madingin, sakti matogu ma i tu pinompar ni namborungkon tu joloan ni ari on. Asa dapot ma tutu songon nidok ni natuatua: Asa pir ma pongki, bahulbahul ma i antong pansalongan. Pir ma tondi ni saluhut anak ibeberenami, lujuluju ma angka pangomoan. Molo tung jonok pe hatanami manghamauliatehon saluhutna di denggan basa ni Tuhanta naung dipasahatna tu keluarga besar Ompung Marlundu boru Silaban, boru Simaibang on, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Gok las rohanami, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Horas. Sidohononnami tu amangborunami Situmorang, i ma na manuturnuturi ulaon ni namboru on di saur matuana on. Manang boha pe amang Situmorang, ganjang ma umur ni amangboru ate. Gabe, gabe tulang. Jadi nunga i pe ro hami hulahulamu marga Marbun na sian Luhut Pakam, suang songon i dohot sian Bona Pasogit, sian Pulo Samosir. Hami pe na mangido tu Amanta Debata, naung ialap Debata natuatuanta namboru on. Didok natuatua, timbo inna tiong ni ruma, timboan ma tiang ni sopo. Nunga marumur namboru on, idokkon nangkining 80 lobi, umganjangan ma umur ni angka na umposo. Songonari di dalan ni haroro nami namboru, di dalan ni haroro nami ito, molo tung pe songon on, ulos, ulos ni badan ma on, ulos ni tondi di hamuna pinompar ni namboru on. Molo pe tung songon i, na gabe boi hupasahat hami annon ulos, las ma rohamu. Didok na tua-tua, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna martinodohon ma gabe, ala tangkas do hamu marsipaolo-oloan. Sahat ma solu, sahat tu tao ni Tigaras. Nga sahat ulaon na uli, ulaon na denggan on ibaen hamu hasangapan namboru on. Sahat ma tu panggabean jala horas-horas. Molo tung songon i pe hata na jempek manang na ganjang, paganjang hami bagas rohamu ate ito. Amang parmusik, asa hupasahat hami ulos ni badan dohot ulos ni tondi tu angka pinompar ni namboru nami on. Ba jo amang bah, na hombar tusi, ba jo amang parmusik. Boha amang. Hami pe torop do hami dison di pomparan ni ompunta si Raja Naipospos i. Jadi parhitean ni tangiang nami nangkining hupapungu hami do boru, bere nang ibebere, i ma songon singkat ni tangan nami na mangangut mambantu i ma angka raja ni angka hulahula on manang di angka amangboru on marhitehon angka pamangku ate. Alai di bagasan partingkian on hupapungu hami dos roha nami sian hami pomparan ni ompunta nami si Raja Naipospos, ala kebetulan pangolian ni si nomor 5 nangkin ate. Ia, si nomor 5 dohot si ampudan sada do i, sisada anak sisada boru do i pomparan ni Naipospos i. Songon on lae, hupasada hami nangkin hami sian angka horong ni hulahula na adong dison, i ma songon singkat ni boras pir, hubaen hami bagian sada amplop. Alai molo tung dos ma rohamuna dohot lae nami pasatrio, molo hupasatrio pe do hasahatan ni boras pir na hupasahat hami, sada ma rohamu laengku. Songon i ma hata nami. Mauliate ma. Dison hami ro sian paribanmu i ma Omak si Mario. Adong papunguhon hami songon turut berdukacita hami anggi. Otik so sadia na boi patupa hami, ba las ma roha ni anggingku Mak Mario. Ba mauliate ma. Mauliate pariban. Na hurimpu do na tulang muse ma. Jadi mauliate ma di pomparan ni ompu i, Toga Naipospos, anak dohot boru. On ma hape nidok ni natua-tua, napuran tano-tano ma rangging marsigomgoman. Molo tung pe dao hita, tondinta ma marsigomgoman, ate amang. Mauliate ma. Mauliate ma tulang. Huarishon hami ma anggo na surung on. 25 gombak helam on. Na marsijaloan angka ruhut ni angka paradaton i angka amangboru. Molo hami amangboru Raja Situmorang. Gabe raja nami. Songon na nidok ni natua-tua do dohonon nami, runsang eme boltok dauba. Ulaon ni gelleng, ulaon ni hulahula. Gabe raja nami. Boha ma nian asa uli hamu, di hamu, denggan di hami. Olo tulang. Jadi marhite sian i ma amangboru di haroro nami di bagasan partingkian on. Ro do hami angka tulangmu dohot nantulangmu. Olo, olo. Mambuat tangiang sian tonga ni bagas nami. Alasika, atur jo hamu na martinodohon, ise marsorisori hamu amang. Alani i ma angka amangboru dapot di hita las ni roha. Pasaribu dohot Sihombing. Marhitehon sisada ni rohanta. Pangolian ni anggimon. Tangihon jo amangboru. Olo, olo. Amangboru Raja Situmorang. Gabe ma tulang. Jadi pe di angka ulaon on, di angka ni sidoroanta na marsiundukan, marsioloan do hita angka amangboru. Gabe raja. I ma marhite Ina Maria Raja. Dapot songon na nidok ni na matua, sahalak do paimbang lage ala torop do halak na mangkunduli. Molo tung pe na lima di dos ni rohamuna na marhahamaranggi, siboanon ni hami hulahulamuna, parhitean ni tangiang nami, i ma marhitehon ulos sitorop rambu. Ba ganup ma hamu angka gelleng nami Situmorang dapotan uli. Olo tulang. Tangihon hamu do amangboru. Olo, olo tulang. Bagak hamu tong amangboru, molo mangkatai hulahula Simarmata, asa uli hamu. Une di hami. Sahat tangiang nami saluhutna tu Amanta Debata. Dipasahat Debata angka pasupasu na marragam i tu hamuna saluhutna di pudipudian ni natorasta on, natuatuanta on. I do i anggo na parsinta hami. Alani i amangboru di haroro nami dison, huboan hami do kain panjang, kain murah-murah. Anggiat ma marhite sian goar ni dohot tangiang nami, panjang ma umurmuna jala mura ma rejeki annon tu joloan ni ari. Alani i amangboru, na laho pasahaton nami ma nian on mardongan tangiang. Asa ondolhon hamu amangboru, tu ise ma pasahaton nami. Da nangkiningan i nga hudokkon, songon pandok ni na matua, runsang eme boltok daoa, ulaon ni gelleng ulaon ni hulahula do. Kolomna i do na berbeda-beda. Jadi hudok nangkin muse, torop do halak pahembang lage, sahalak do na pahembang lage, alai torop do situan na torop na laho manghunduli. Lapatanna disi, molo tung pe halak on na lima di jolo on, hasampean ni parhitean ni tangiang dohot ulos sitorop rambu, ganup do hamu saluhutna pomparan ni namboru nami na marhahamaranggi, dapotan pasupasu dohot dapotan uli. Antong alani i, di haroro nami dison, huboan hami tangiang nami sian tonga ni bagas nami, nang siganup arian nang siganup bodari, asa tung anggiat nian marhite ulaon ni natorasmuna on, i ma namboru nami on. Dilo Debata tangiang nami, sai ditambai di hamuna angka hahipason. Dapot angka niluluanmuna, jumpa angka na jalahan. Hupenggeng na hamuna saur matua. Jala asa gabe ianakhon sipalas roha dohot sipasangap roha ni natoras hamu, tarlumobi ma hulahula, roha ni angka hulahula annon tu joloan ni ari. Antong alani i, tangiang nami tu Amanta Debata, hupasahat hami annon ulos on, sahat ma ditangihon Amanta Debata tangiang nami, dapot songon na nidok ni na matua. Asa tubuan dakdak ma i di tonga ni hauma, panjangkitan ni dakdanak, parlinggoman ni na tuatua. Pininta ni ulaon on, asi ma roha ni Amanta Debata di hamuna saluhutna, i na marhahamaranggi, pomparan ni namboru nami on, imburimburi magodang ma antong angka dakdanak annon tu joloan ni ari, jala hupenggeng nama saur matua angka na matua. Marhite sian i ma, molo nunga penggeng saur matua i angka na matua, imburimburi magodang angka dakdanak, asa asi ma roha ni Tuhan, asa tarhuboto hami do hamuna, i pomparan ni namboru nami on, asa dapot songon na nidok ni na matua, rata inna bulung ni botik, bontar bulung ni na marandor. I hamuna pomparan ni angka namboru nami na marhahamaranggi, huboto hami do inganan hamu desa na ualu, asa dapot ma antong na horas jala gabe ma na tinggal iwan pasogit, jala sehat dapotan ngolu ma angka na borhat tu pangarantoan. Alani i tangiang nami tu Amanta Debata, nunga ganup hamuna hot di angka ingananmuna, dohonon nami ma antong songon na nidokkon ni angka na tuatua, asa hugalagala ma panjangkitan ni si Zakheus. Mangidia pe hamuna maringanan mangalului angka dalan ni ngolu, sai tongtong ma hamuna diramoti Tuhan Jesus. Songon i ma sian hami hulahula Pasaribu. Amang parmusik nami, baen ma jo musik na amang na hombar tusi, asa hupasahat hami parhitean ni tangiang nami. Dapothon amang. Asingkop tulang. Muna marga Lumban Gaol. Dison ro hami mandapothon hamu marhitehon naung saur matua namboru nami di partingkian on. Amangboru, sesuai dohot pangkataionta, i ma taringot ulos sitorop rambu lima do. Alani i amangboru, sidohonon nami tu hamu, baen hamu ma hapeahanna asa hupasahat hami. Songon i ma sidohonon nami amangboru di partingkian on. Mauliate. Tingki on sidohonon nami di hamu tu pinompar ni namboru naung saur matua on. Di pudianna, sai anggiat ma tutu marhitehon tangiang nami, i ma marhitehon ulos sitorop rambu na sipasahaton nami tu hamu. Ditangihon Tuhan ma tutu tangiang nami, anggiat ma gabe tu ganjangna umurmuna tu joloan ni ari on. Songon nidok ni na tuatua do sidohonon nami amangboru, palintang ma pagabe tumandalhon sitadoan. Arimuna do gabe ala hubereng hami do hamu marsipaolooloan. Ima tutu. Turtu inna duhur, tio ma inna lote. Sude angka poda dohot angka pasupasu na pinasahat ni angka hulahulamuna saluhutna, boanonmuna ma i martonangan ni jabu, sai unang muba, sai unang mose. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu ma inna i sahat tu bontean. Nunga sahat dibaen hamu ulaon saur matua ni namboru naung matua on, sai sahat saleleng ma hita mangolu jala sahat tu parhorasan. Mauliate ma amangboru, songon i ma hata pasupasuan sian hami marga Lumban Gaol. Mauliate ma. Di hamu parmusik nami, naeng pasahaton nami ma na ulos siganjang rambu songon dalan ni tangiang nami tu pamoruon nami. Baen ma amang na hombar tusi. Mauliate ma. Gabe ma, gabe. Horas i do. Jadi songon i ma. Sadia pe annon na boi tarbaen nami, las ma roham anggi. Songon hata ni umpasa ma dohononku, sitik ma na golang-golang pangarautna. Otik so sadia pe annon na pinasahat nami tu hamu sian hami angka paribanmu, sai godang ma pinasuna. Jala pahothon angka hata na uli, hata na denggan. Paima so ro hami mamohol, mamohol gabe, mamohol horas. Horas hamu pinompar ni namboru nami on. Horas hami saluhutna hulahulamu. Molo tung mardomu sirang hita annon, Tuhanta ma na mandongani hita saluhutna. Songon hata ni na matua na mandok, songon na manimpuli. Didok na tuatua, harbangan ma dalan tu huta, tangga balatuk dalan tu jabu. Marhite ulaon parsarumatuaon ni namboru on, naung tangkas hamu manjalo hata na uli, hata na denggan, hata pasupasu sian hulahulamu saluhutna sian ginjang sahat tu toru. Tarlumobi na sian angka na torop, na tuatua, raja adat, raja bius na di parbulan on. Tangiang nami tu Amanta Debata, sai ampehon ma i tu parsabuanmu, ampe tu simanjujungmu, jala boanonmuna ma i sahat martonga ni jabu. I ma tutu. Hupaduahalihon andor has tu andor his, andor siporapora. Dorkas-dorkas ma hamu angka lae nami dohot iboto nami, dorkis-dorkis. Jala sahat ma hamu saur tu na mamora, saur tu saur matua. I ma tutu. Sahat solu, sahat ma tu bontean, nunga sahat ulaon adat sian hami hulahulamu. I ma pangolian ni anak ni namboru nami on, pitu hamu. Asi roha ni Tuhanta, sahat ma hamu gabean, sahat ma tu parhorasan. On pe parmusik nami, asa ro hami pasahathon, mamohol angka pargellengon nami on. Baen ma arang-arang dairihon ma amang, songon na bagak pangondokna i. Tambah hita. Tambah persegi. Manggora ho pertama. tulang. Riris ma hamu nian na jaga di jodo, di jodo. Alai molo tulus pe hami mardalan songon i, asa gabe mardalan hami angka ianakkonmu. Songon i ma pasahat hami ate. Nga ro miak, asa marmiak angka na ula hami, hua tingki na mangihuthon. Amang pande na malo, manang parmusik pe ho. Dipasiat tulang on do hami laho ro tu jolona. Marhitehon di na mangido hami di angka sangkap nami hombar tu angka joloan on. Sidohonon nami, amang parmusik nami. Gabe, amang, gabe. Las i ma botohononmu ate, amang, annon ate. Las i do hata nami. Di pardala, terus on. Aduh, ja. Aduh. Ya. Ya, terus. Oke, oke. Pandok ni na matua, tinahu aek tio binahen tu panuhatan, laho pengenggan ni boras. Ala nunga singkop hami, i na marhula na marboru, marsitariparan, marsijaloan angka ruk ni angka paradaton. Bahen ma amang sitiotio dohot hasahatan, asa jumpa di hami angka sihorashoras dohot parhorasan. Dapothon ma parmusik nami. Sai pangolian ni pahompu marga Sinaga. Mauliate ma di hulahula i manggomgom tondimiu di hami. Hugora hami ma muse nuaeng boru saluhutna, boru saluhut. Mulai boru na niabing, boru na niampu, boru na matua, sampe tu boru sabola, nang pe simatua ni boru. Marsibaen barisan nama hamu angka amangboru. Hami raja nami, pangitean ni tangiang nami, las ma rohamuna. Holan roha nami ma hamu raja nami, unang ibaen hamu angka siboanon nami. Otik so sadia na boi hupasahat hami tu raja nami, Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Songon i ma hata na jempek sian hami simatua ni boru. Jadi songon i ma, molo adong pe angka na manambai, lumobi raja ni hulahula, na huboan hami, tadok ma hatanta, rombongan ni hulahula. Adong? Songon i ma sian hami rombongan ni simatua ni boru, sahat ma hata on hata tambahan. Mauliate ma. Jadi, santabi ma i angka punguan bolon, lumobi ma parmonding sarimatua ni inang on. I angka amangborum dohot angka namborum, ala sada suhut do hita. Tung pe annon di tonga ni bagas hupasahat hami sibahenon nami, ndang mungkin hami ra mangalean i son ate. Husungkun hami ma, son do leanon nami manang di tonga ni bagas. Dos rohamuna hamu angka raja ni boru. Ba molo di tonga ni bagas ndang uli, dison do hamu do sungkunon nami. Antong di tonga ni bagas ma hami. Pangkian ma marhite sian on, ba lumobi asa hupasahat hami pomparan nami, ba tung pe rap manortor hami, pasahat hami ma hatongku pomparan nami, Parhusip Sinaga. Sahat ma hu boru na matua. Jadi hita, hita boru situatua. Boha, sada hata ma hita. Gabe ma jala horas. Mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma nang di hamuna raja ni hulahula nami. Marbunsir sian partuaon ni i ma inang na itahaholongi on. Hami ro sian pinompar ni namborumuna Ompu Salataon. Hami dison torop so piga, mangido hami tu hamuna raja ni hulahula nami. Molo pe tung torop so piga hami ro, marboha bahenon ma hamu. Molo pe tung pandohan i jolo pambahenan i pudi, molo hami sian pargellengonmuna Parlumban Sinaga, terkhusus ma on Parlumban Sinaga, anggo sasintongna molo hami, molo sian tarombo, sian namborumuna, amangborumuna, Ompu Salataon ma, on ma hami pinomparna. Alai mangihut do di saluhutna ala ni holong na marhulahula i, mangihut do sian ampara nami, terkhusus ma molo hami sian Lumban Sinaga, Dalan Toba Lima. Ala ni i ma di hamuna raja ni hulahula nami, jongjong hami dison, sesuai dohot di partuaon ni nantulang nami on, di na ro hami i ma na patarida bohi nami di saluhutna pinompar ni amangborumuna. Molo pe tung so sadia na huboan hami, molo pe tung ison hupasahat hami nasa balga ni roha nami songon na manumpaki di ulaon ni, di partuaon ni i ma nantulang on, marboha bahenon ma hamu. Anggiat ma di saluhutna tamiang dohot pasupasumuna i tu hami pargellengonmuna, mulai di ari sadari on sahat tu ari na mangihut, anggiat ma dipardagingkon hami manang huparengehon hami di ngolu nami siganup ari. Songon i ma nang di angka pambahenan, molo pe tung so sadia na hubahen hami di bagasan tingki on sian na tarajon roha nami, songon sidohonon nami, anggiat ma on asin tu sira, tonggi tu gula, na laho pargonahononmuna raja ni hulahula nami. Molo pe huhadiri hami di bagasan tingki on, taringot ulaon ni nantulang naung saur matua on. Molo tung adong di angka na hurang pangalangka nami, Lumobi ma di pangulahonnami di bagasan sadari on, sahat tu na manimpuli annon, marboha bahenon ma hamu. Unang ala ni na hurang hami dibereng hamu angka raja ni hulahula. Sandok hami mangido, anggiat ma mamasumasu pardagingonmuna nang songon i partondionmuna di hami saluhutna pinompar ni amangborumuna nang namborumuna. Asa gabe tu sadana rohanami angka amangborumuna, rohanami nang angka saluhutna pamoruonmuna, boi umbalga sian on tu ari na mangihut on, sibahenonnami i angka ulaon angka adong ulaon ni angka hamuna raja ni hulahulanami. Songon i ma pandohannami sian hami pinompar ni amangborumuna, terkhusus ma ompung amangborumuna, Ama Salataon. Songon i ma pinasahat tu hamuna raja ni hulahulanami. Molo hami ma tutu boru sibolonanmuna. Nian molo secara haroronami ndang patut be. Torop do nian hami angka pinomparmon, i ma pardolok na jagar marga Sinaga. Alai pangkilalahon hami do, ndang patut hami secara pambahenan dohot pangalahonami. Alai marpos ni roha do hami. Molo hubereng do dos ni rohamuna raja ni hulahula, sisongon on ma nian hami angka tulangkon ma nian sitiruonnami, i do pos ni rohangku. Tarlumobi ma hubereng partuaon ni nantulangkon. Molo huturuturihon annon, alai hubereng waktu ndang adong be. Atik dia adong na hurang tangkas. Hamu angka hulahulangku, raja i, tulang Situmorang Lumban Pande. Hami ma boru sibolonmuna pardolok na jagar i. Jadi so tung sigan-sigan hamu marhaha hami. Hami ma i. Nunga sangap be namborumuna i Batu Napir. Hami ma i angka rajanami. Alai molo tung songon dia pe annon parrohanami, sandok pos do rohangku tetap tangiangkon hamu hami lam tu toropna. Ala hamu do panggabe panggompar di hami angka rajanami. Huhilala di partuaon nantulang on pos do rohangku, molo tung tataruhonon natuatua on, pos rohangku bagasan dame ma hita, tarlumobi ma hamu angka bona suhut rajanami. Jadi adong tarpapungu hami saotik, tung mauli otik, tung songon dia pe annon angka rajanami, i dope na boi tarbahen hami, simangkorhon na uli ma i mangkorhon pasupasu. Songon i ma hata sian hami boru sibolonmuna, mauliate ma. Jadi hulala hira songon on ma ate. I ma gondang mulamula, i ma gondang laliat, langsung gondang somba ma tabana ate. Hulala, ho ma mangido, Bapa. Jadi sisada hata ma hita maminta gondang, songon i ma di hamuna amang pargonsinami. Asa baen hamu ma gondang sitortorannami, gondang na denggan, gondang na uli, asa marsomba hami tu raja ni hulahulanami on. On ma gondang somba, on ma gondang liat, on ma lang sombanami tu angka raja ni hulahulanami. Mardongan mauliate. Nunga tangkas gok las ni rohanami. Pamoruonnami on do dalannami marsomba di bagasan sadari on. Jalo hami tumpak nasida. Anggiat ma i hupangke hami tu angka na ringkot i. Alani i paholonnami ma gellengnami on. Asa marhite pohopohonnami jumpang na niduanna jala dapot angka. Ima tutu. Baen ma amang ba. Dung sidung on, mangarade ma Raja Adat dohot Raja Bius. Gabe ate, angka amangboru ate. Tu hasahatan ma hita amang ate. Horas. Hujou hami ma Raja Adat, Raja Bius dohot pamarenta setempat dohot sude ma tahe manggohi hami di tano parbuluan on. Sinaga Situmorang. Naimarata dohot pemerintah setempat. Oh, i do, Amang. Baik, dia songon opat, Bu. Iya. Terus, dia muse. Halo. Baen muse Situmorang. Arga baen, na pegelleng. Songon i do. Ate. Oke, makasih kok be, Amang raja nami. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, di bagasan partingkian on, dison adong dipasahat hamu napuran tiar dohot ringgit sitio soara. Na manungkun ma hami nuaeng di hamuna bona hasuhuton. Dia do laklakna, dia do unokna, dia do hatana, jala dia do na nidokna. Manungkun ma hami di hamuna bona hasuhuton, mauliate. Mauliate ma. Sungkun ma sungkunmuna i tu amang dongan raja sian bius Lontung, Naimarata dohot pamarenta setempat. Tangkas tu Purba, tangkas tu Angkola, tangkas raja manungkun, dope tumangkas ma hami laho marboaboa. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hamuna. Dung hupajongjong hami on na margoar huta, saduli do hami marhitehon di hasasaor ni matua ni natorasnami dison. Alani i barani hami antong mambuat dainang on tu pogu ni alaman on. Hupeopeo hami do sisolhotnami. Hupeopeo hami do hulahulanami. Las margantung ogung do hami di pogu ni alaman on. Alani i amang raja, di hasasaor matua ni natuatuanami do, i ma Ompung Lundu on. Anggiat tu tingki na mangihut on, marlundu na hulahula hami, jala marparbue i angka tingkian. Dalan muda i martangiang di hamu raja, raja bius na adong di luat on. Songon i ma barita gabe, hombar hu barita horas. Mauliate, bilang sian tonga ni keluarganta. Alani i patar do nang diida hami saluhut angka pambahenanmuna dohot ulaonmuna sadari on. Diranap hami do sian na mamulai ulaon on, jala dipantau hami do sebagai natuatua, di dia angka kekurangan-kekurangan dohot kelebihan-kelebihan. Alai denggan do mardalan saluhut ulaon na tapatupa, i ma hombar hu paradatonta na adong di Simalupuk on. Alani i dohonon ma songon hata ni umpasa: Pinantikhon hujur ma inna tu topi ni topian. Tu dia hamu mangalangka pinompar ni dainang on, sai tusi ma dapotan parsaulian. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu inna sahat tu bontean ni Tigaras. Leleng ma hamu sude mangolu, ganup ma hita horas-horas. Ima tutu. Hatana i hata tambahan sian turpuk ni Situmorang. Mauliate, andorang so tadok hatanta ni on hita na parsiap. Jadi, tarlumobi hamu hasuhuton bolon. Di hita ma nian Situmorang ulaon on. Sungkun ni Sinaga pe, sungkun ni Sinaga pe, sungkun ni Situmorang, uli ma rohanta. Gabe, gabe ma paroluli. Alai sesuai dohot angka naung tapakaluar hata, tarlumobi hita ruangan lingkup ni Lontung Sinaga Situmorang na tolu kapala desa on. Gabe. Molo didokkon pesta saur matua, on ma goarna. Olo. Gantung ogung, tagading sabangunan. Pesta saur matua Ompu Marlundu boru. Pasangaphon ulaon on, sabalgabalga ni roha ni pinomparna, ibaen ma sitingko tanduk, sirahang tanduk, sigagak duhut. On ma asa didok pesta saur matua. Alai molo boi, sitiruon ma on hita lingkungan ni bius Lontung Sinaga Situmorang. Molo tung adong nian pesta na saur matua, unang be nian imana sai marmeak-meak. Langsung ma songon sinangkin, tabo-tabona ma na adong. Dia pe nuaeng, ison napuran tiar, songon i dohot ringgit sitio soara, i ma jo taringot tu haboborhat ni angka on nangkin. Jadi ison napuran tiar songon i dohot ringgit sitio soara, ia napuran tiar on, tiar ma pinompar ni angkang on, sude i pangarantoan songon i dohot na tinggal di huta. Songon i dohot ringgit sitio soara, Tio ma panaili ni pinomparnami pangarantoan songon nidok na tinggal i. Alai ompunta sijolojolo tubu. Dibaen do hita songon pagori, pagori ni hata, didokkon ma i hata parpudi, manang hata pargomgom. Tubu ma inna hariara i parholangan ni huta. Sai tubu ma i pinompar ni dahahang on, anak dohot boru, dongan ni na matua ma i sahat tu na saur matua. Ima tutu. Andor hadungka ma togutogu ni lombu. Saur matua ma songon imana sude pinomparna sahat tu na patogutogu pahompu. Ima tutu. Sahat ma inna solu sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga ibaen hamu mamboan gondang sabangunan, pesta saur matua, ompu marlundu boru. Sai sahat ma sude pinompar na hu parhorasan, sahat tu panggabean. Ima tutu. Songon i ma hata sian hita turpuk ni Situmorang, ditambai raja ni na marhata. Mauliate ma raja nami. Jadi mauliate ma bona suhut nami. Dison nunga sahat tu hami sian turpuk ni bius ni marhata. Dipasahat hamu tuson tu bius ni marhata, ima napuran marudang, napuran marhata, dohot ringgit sitio suara. Songon pandok ni na matua, tao ni Silalahi do pardenggan ni paropo, sian hami turpuk ni na marhata, ndang pola be hami manungkun ala nunga hami tangkas marbinoto. Sungkun ni parjolo ma, sungkun ni parpudi. Mauliate ma di Amanta Martua Debata, marhitehon naung dipasahatmuna tu hami napuran tiar. Ima naung singkop, ima ulaon saur matua, ima natorasta na tahaholongi ompu lundu boru on. Mauliate di Jahowa, mauliate nang di tongatonganta saluhutna. Molo sai paihutihut hami asi do roha ni Tuhan, sonang so hariburibuan do hita mangulahon di angka ulaon i. Dapot songon na didok ni na matua, silamlam uruk-uruk, silamlam aek Toba. Dakdanak pe ndang adong na marungut. Sude do hita angka na magodang marlas ni roha. Ima tutu. Jala dipasupasu Amanta Debata do di angka ulaon on, ulaonta on. Jadi molo sian hami, sian turpuk ni na marhata, sidohononnami di hamuna bona suhutnami, ima tarsingot di partua ni natuatuanta on. Hami pe di bagasan kekeluargaan on merasa dohot do hami marhabot ni roha di parguling ari ni natuatuanta on. Alai di hita saluhutna, tarlumobi ma di hamu ina marhahamaranggi, tarlumobi ma pomparan ni dainang na tahaholongi on. Pasrah rela ma hita mamboan di tangiangta, pasahathon di tangiangta tu Amanta Debata, asa tung anggiat natorasta on dijalo Debata, jala diain Debata di harajaon hasonangan naung pinarade ni Tuhanta. Jala di hamu pe saluhutna na marhahamaranggi, i anak i boru, i pomparan ni natuatua on, huhipasna ma hamuna di tinggalhon natuatuanta on. Anggiat ma tutu marhite tangiang ni Amanta Raja Inanta Soripada, husehatna hamu, huganjangna umurmu, dapot angka niluluanmuna, saut angka sinangkapan ni rohamuna, manang na di dia pe hamuna mangalului angka dalan ni ngolu, ba sai tongtong ma dipasupasu Tuhan. Alani i ma di hamu bona suhutnami di bagasan partingkian on, nunga singkop ulaon ni natorasta on dipatupa hamuna. Dipasingkop Debata ma tong angka pinangido ni rohamuna mambaen dalan ni hahipason nang mambaen angka las ni roha di hamuna. Asa tung anggiat ma ia tangiangnami sian turpuk ni marhata, i ma songon na manimpuli ulaonta on. Ala hubereng hami do i dos ni rohamuna nang i las ni rohamuna, dapot ma tong songon na didok ni na matua, asa anian ma pagabe na di tabotaboan. Asi roha ni Tuhan di pudipudian ni natuatuanta on. Arimuna ma gabe, ala tangkas do hamuna hubereng hami marsipaolooloan. Ima tutu. Ima tutu. Asa dapot ma muse songon na didok ni na matua, tangkas inna uju Purba, tangkas uju Angkola. Nunga tangkas Amanta Raja Inanta Soripada singkop ulaon saur matua ni natuatuanta on marhite tangiangnami tu joloan ni ari on. Tangkas ma hamu maduma, jala tangkasan ma hamu marlas ni roha. Ima tutu. Asa sahatsahat ni solu ma, sahat ma tu bontean, bontean ni Tigaras. Nunga saut be singkop saluhutna i angka adat parsaurmatuaon ni natuatuanta on. Annon tu joloan ni ari, asi ma roha ni Tuhan, tu lelengna ma hamuna mangolu, jala luhut ma hamuna horas-horas. Ima tutu. Songon i ma sian turpuk ni marhata, hata i hata tambahan, ditambai pemerintah setempat. Mauliate ma di Debata, mauliate ma nang di hita saluhutna. ni tampul ni na sige baen tiang sopo, ndang pola be pamarenta manise, ala nunga tangkas binoto. Hata ni natuatua, sungkun ni raja bius i do nang sungkun ni pamarenta. Sitamba nami sian selaku pemerintah desa, huboto hami do tangkas bahwasana pinompar ni natuatua on rarat do di tano parserahan i. Alani sipabotohon nami jala sipangidoon nami, molo tung adong angka administrasi na laos urusonta, asa hupaima hami ma hamu di kantor desanta. Songon i ma hata sian pamarenta, mauliate. Mauliate ma. Do dipapungu hami sian raja bius songon ganti ni harbue pir. Alai tung pe so sadia on na tarpapungu on, na dipapungu nami on, sai asing ma i tu sira, tonggi tu gula, sai mamasumasu ma Tuhanta Debata tu angka ariari na ro. Mauliate. Mauliate ma. Di hamu parmusik nami, pargonsi nami, baen hamu ma jo gondang na naeng sitortoron nami asa mangaliat hami marmula gabe, marmula horas, jala i ma dohot. Bam, bam. Ya, asing kok be, muda gabe na. Baen ma amang gondang liatliat i, asa mangaliat hami angka raja Sigalimma dohot Mamohol. Mauliate. Asa marsisiukan hami dohot marsipoholan. Alani baen ma jo gondang na hombar tusi, amang. I ma las ni rohanami di pangarosion ni raja adat, raja bius na adong di luat nami on, lumobi sampe tu pamarenta setempat nangkin. Laho ro ma hami tu jolo nasida. Gabe amang, gabe. Bulus do tangannami sian haundukon ni rohanami. Anggo sidua ni tangannami, hirim ma rohanasida, Tuhan ma na maningkopi. Alani i baen damang ma gondang somba i. Jadi, ida rohanami. Ala nunga simpul hita marsipoholan dohot marsisukan, alani parmusiknami, pargonsinami. Baen hamu ma gondang hasahatan i, asa sahat na uli, gabe, sahat amang, gabe. Angka na denggan. Di hita anakkon ni natuatua on, tapajonok jo tuson. Dung singkop annon sahat di pangula ni huria, ndang boi be. On ma jolo. Ala, isimpani. Jadi songon on ma tu itonami, parrohahon hamu jo inang. Ai di do hamu angka tu itonami Simbolon. Simbolon, di dia pariboton i? Rap, rap ma hamu ison, isi ma hamu inang. Ala. Mauliate ma di Tuhan i, parrohahon jo na hudoknami on. Angka inaina ma manarati hita baoa. Olo. Ndang, olo. Jadi, songon i ma ito. Ison jo hamu ni angka, ya. Songon i ma ito nasibmu. Ho do siangkanang, jala ho do siampudan. Alai martamiang hamu, marsogot haduan di angka ibotom on. Sai dao ma halak na tarpunjung, sai torop angka na marpariban ate. Alai songon i, hita jalo do angka las ni roha marhite hatutuaon ni natuatua on, ulos ginongkon ma goarna. Molo tung ibotongku pe mangabingo on, sude do hami rap dapotan. Alani i laengku dohot ibotongku, rap ma hamu. Balum hamu ma sian i denggan, mardongan tamiang hamu. On ma jo parrohahon hamu, molo angka na asing boi do angka paniaran mamaniop i. Ia, gulung. Ia. Gulung ma torus nanget, itarik hamu. Ia, tarik ma nanget, le. Olo, huhut martamiang hamu. Anggiat saur matua sogot hita haduan dohot angka ibotom on. Ia. Olo, olo, olo. Sampe. Sora bingi botongku mandok da. Abing iboto nami ma ate. Jadi songon i ma. Olo. Songon i ma. Di angka gonsi-gonsi na hugora hami. Nunga singkop be di angka panggoroon nami. Ala nunga singkop patahon damang ma marhite gonsi-gonsi amang bah. Jadi, manggohi nama hita kan amang? Gabe amang. Gabe ate. Jadi mauliate ma. Asa gok na uli gok na denggan. Sude hita angka pomparan ni natuatua on tabing ma hande-hande, tabuka ma tali-tali. Sai annon i pangula ni huria nama. Mauliate, hut ma tatangihon pandohan i, tabuka ma angka tali-tali, tadophon ma tu amanta pande. Iya, tabing ma jo. Parhitean do. Asa anggiat tangi Amanta Debata marhite gonsi-gonsi an ate amang. Mangkilala do hita, denggan mardalan ulaon on, ndang gogonta i. Basa ni Tuhan di amang. Tiop ma na. Denggan bahen. I ma. Iya. Amang pande na malo. Gabe amang, gabe. Mandok ro ma hami pasahathon na pura tiar nami. Mauliate ma. On ma dalan nami mangidohon anggiat sude di angka pangidoan nami di bagasan on marhite gonsi-gonsimi. Ampe hu parsobuan nami jala tu apara nami. Mauliate ma, mauliate ma amang. Alani singkopanmu ma on ajari hami. Gabe, gabe, jongjong ma hita ingananta be. Jala unang manortor be hita ate amang ate. Gabe, gabe. Jadi mauliate ma di hamuna hasuhuton nami manang pomparan ni natuatua on. Asa saut ma nian jumpang di hamuna songon dok natuatua. Dangka ni hau dolok tanggo di panarita iton. Sude hamu pomparan ni natuatua on anak dohot boru. Sitongka ma panahit na hiton. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat ma hu bontean. Nunga tung sahat ibaen hita marantaran na bidang marlubuan na godang ipasangap hita natorasta sisaur matua on. Sai sahat ma hamu pomparan na saluhut tu panggabean jala hu parhorasan. Jadi di siala ni i amang asa tabaen tangiangta asa tagoki ulaonta on. I ma raja nami, gok ma na uli, gok ma na denggan, rap mandok ma hita horas tolu hali. Horas, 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 tapasahat ma amang tu amanta pangula ni huria. Hujou hami ma amanami, inanami, pangula ni huria HKBP Simalungun. Marende hita sian nomor 334 ayat 1. Nasa jolma ingkon mate, ingkon mago sibuti. Nasa jolma ingkon mate, ingkon mago sibuti. Na mangolu ingkon mate, asa tung denggan muse. Na mangolu ingkon mate, asa tung denggan muse. Daging on do gabe bangke, jala ingkon do malangke. Daging on do gabe bangke, jala ingkon do malangke. Asa partingkian i tu hasangaponna i. Ahu do haheheon dohot hangoluan, ninna Tuhan Jesus. Na mangolu do ganup na porsea di Ahu, atik pe mate ibana. Jala ndang mate be ibana ro di saleleng ni lelengna. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, nunga dilehon Ho Anakmu Tuhan Jesus Kristus tu hamatean ala ni dosanami. Jala dipangolu Ho do Ibana, asa dapotan hatigoran dohot hangoluan hami. Asi ma roham di hami, sai ajari jala apuli ma hami, asa unang mandele hami, ala naung dijou Ho dongannami on. Patogu ma haporseaonnami, jala pabenget ma rohanami mangkirim di hangoluan sogot. Asa unang mangandungi hami sogot sipelebegu na so marpanghirimon i, sai taiti ma rohanami tu Ho, ai Ho do sipangapul, jala Ho do haposannami, na marsigantung tu Ho do hami, sahat ro di hasusuda ni bohalnami. Amen. Hata ni Debata di tingki on, i ma na laho hubohal, na laho paborhathon ina na tahaholongi on tu inganan parsatongkinan i. Huluntai ma sian buku Rom bindu 14 ayat 7 dohot 8. Songon on hatana. Ai ganup hita ndang mangolu di dirinta, jala laos ganup hita ndang mate di dirinta. Ai ia mangolu pe hita, mangolu di Tuhan i do, jala mate di Tuhan i do, asa mangolu manang mate pe hita, tong do di Tuhan i hita. I do sahat ni ayat i. Hita saluhutna na pungu dison, tumue ma keluarga besar Situmorang. Di tingki on naeng paborhathon ina na tahaholongi on ma hita tu inganan parsatongkinan i. On ma ari parpudina, nunga singkop be ulaonna di tingki ngoluna. Jala sosososo ma on tu hamuna angka pinomparna. Marhite angka ulaon na sadari on, naeng di bagasan Tuhan i ma tongtong sada hamuna, nang so sada ingananmuna, alai di bagasan Tuhan i tong ma sada di pudian ni natuatua on. Asa didok, ai hita halak Kristen na martuhan do. Molo hita na martuhan, adong ma haporseaonta tu Tuhan i. Pangkona do i, molo naung marujung natuatua mulak tu ingananna be tu parserahan i, godang do angka na hurang sihirimon, alai adong pos ni roha. Na naeng panghirimon na mangolu di hamu, asa sonang natuatua on di inganan na parpudi i, jala naeng marlas ni roha hamu di pudian ni ari saluhutna angka pinompar ni natuatua on. Alani marpos ni roha hita di angka na mangolu pardagingonta on, tong ma hot haporseaonta na martuhan i, jala dung sahat pe hita tu ajal ni ngolunta, tong hot haporseaonta na martuhan i. Alani ma pos rohanami di na laho paborhathon natuatua on hita di bagasan dame dohot tulus ni roha di hamuna angka pinompar, asa dapot saluhutna angka silas ni roha tu ari na mangihut on, marhite hata ni turpuk on, naeng hot tioponta haporseaon i di na martuhan i, nang pe mamolus parungkilon i hita tu angka ari na mangihut on. Pos rohamuna jala pos rohanami, didongani Debata ma saluhutna ganup langkamuna. Amen. Dipasupasu Tuhan Debata ma ho, laho huruar dohot laho bongot, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Marende ma hita. Marende ma hita, ro ma boru. Marende hita sian nomor 195. Loguna. Holong do roha ni Debatangku, holong rohana tongtong di ahu. Haleluya. Roha ni Debatangku, holong rohana tongtong di ahu. Balik, balik. Patua do haluaonku marhite Jesus Anakna i. Kamu saling. Sibolis pangago i. Di Debatangku. Ijolo ho lundu, ijolo ho lundu mambuat salib. Ijolo ho lundu. Habis no. Jadi, mauliate ma di hita. Songon i do di hamu pargellengon boru. Boru ni Situmorang. Pabolak hamu ma tikar dison. Asa tajou be. Awas, awas. Ya, dua jolo. Pateleponi mo. Pateleponi. Dipangido hami motor na. Ibuan ma tuson angka na marhombar tuson. Songon i ma. Ma. Ya, naik. Os. Ai dia. Langsung dah, langsung. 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 Posisina. Tang, atur hamu jo sana mani ha. Diro, dangoku. Paturuk hamu jo tong. Paturuk jo, paturuk jo sada i. Habari ba? Habari ba? Masuk. Ate, ate, boha. Per hamu jo na tutu, sonde do. Hamu do, boha. I do? Atau roker. Dua do pat. Taingot bapa nai nanti, dulu Simanjujungna. Son do Simanjujung, son. Pat do, son. Pat non. Ini, ini. Oke. Pelada, pelada. Jolo masuk guru dah nih. Ya, terus. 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 Bere hamu ma parpeakna. Bere hamu ma jo parpeakna. Ndang, apa parpeakna? Ojar, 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 ojar. Oke, oke. Oke. Wah, kalau menurut kamu? Enggak, enggak, alus, ya, alus, alus, ya. Oke. Salib, salib, salib. Ale mirip ku toru don. Tibui, Pak, na Simanjujung, na Simanjujung. Oh. Ndang mau, wai. Ndang mau, wai. Sonang ma modom ho na martua i. Sonang ma modom ho na martua i. Sonang ma modom ho na martua i. Na maradian sian ulaon i. Na maradian sian ulaon i. Na niulamu di hajolmaon. Na niulamu di hajolmaon. Jala na mangihut ho tu surgo i. Jala na mangihut ho tu surgo. Ale landina boru Simaibang, sian tano do parmulaan ni dagingmu, mulak ma i gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho, dohot Tuhan Jesus Kristus na paluahon ho sian dosa, dohot Tondi Parbadia na manjou ho tu hangoluan na so ra suda. I ma mangaramoti orbuk ni bangkem, paima ro ari parpudi. Martua do angka na mate marhitehite Tuhan i olat ni on, olo ninna Tondi i, asa maradian nasida sian angka ulaonna, ai na mangihut tu nasida do angka na niula nasida. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, Ho do Debata nampuna hami ro di sude ngolunami. Sai lehon ma hiras ni roha di hami, asa marlas ni roha hami paimahon Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sahat tu tanganmu ma tondinami dohot dagingnami, asa unang lilu hami di ujung ni ajalnami. Sai lehon Tondimi manogunogu hami, asa diramoti Ho hami, molo hubolus hami rura ni linggoman ni hamatean i. Asi ma roham, sai pamasuk ma hami sogot tu hasonangan na sun denggan i. Amen. Pinasahat ma tu keluarga mambaen tano parserangan. Ndang adong be nangkin tano dison. Paltukkon dison. Ima pambaen kan ini ka. Tangan sebelah pirang. Jadi, oke. Foto itu di bawah namanya. Ibu kujau. Buji sakuli jo reba. Sakul, sakul dulu. Oke. Ombak khusus. Ima, ima be. Kirim. Ima, ima. Kristen do hita, ndang adong pola. Kristen do hita. Sambung, lanjut. Lanjut. Keluarga. Manang na ise pe tu parjolo, alai na pasti. Bertemu ma parsirangan. Lanjut, lanjut. Tangiang ma. Hehe do muse pamatangkon, hehe do muse pamatangkon sian tanoman on. Hehe do muse pamatangkon sian tanoman on. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Martangiang hita, rap hita manombahon di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma na mangula di banua tonga songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma mandongani hita saluhutna. Amen.